ciang kei hong luah in. Nang om loh ciang kei keu luah in. Hai, tuni ni thak hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin Topa in kei ni thak hong pia hi, Topa tungah ka lungdam hi a ci khempeuh khut beng ong ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. A ngeina bang hi lo hihte pen. Amen. Nisimin a ngeina hi lo hi. Topa in eite hong piak ni thak pen a ngeina bangin tuat lo ding hiam? Nisim mah in Topa nang ni thak nong piak man ka lungdam hi a ci tawntung Topa thupha hong pia ta hen. Tunin tua ni thakte sungah Topa min phat ziahziah ding. Halleluiah. I lungkham haksatnate khempeuh khatvei kin mangngilh bawl phot in. Tunin Topa en ding hiam? Singlamteh en ding hiam? Ama singlamteh tung pan hong pai gualzawhna, nopna, daihna thupha in tunin eite tung hong tung ngiat ding hi. Halleluiah. I Pasian ukna, i Pasian vantung gam tunin mi kim tung hong tung ngiat ding hi. Halleluiah. Lametna le upna takpi tawh Topa bia ding hiam? Vekpi in ding to khawm ni. Wow! Kithak suahsak ni. A ngeite bangin bia lo ding, kithak suahsak ding. Amen. Topa ka lungsim hong thak suahsak in. Kha Siangtho aw, ka sungah hong teng in. Tunin khatvei kei hong no suahsak kik in. Ka sungah Kha Siangtho aw, nangmah hong pai inla, ka sung panin mei bang hong kitawh ko ta in. Khatvei ki-apna nei khawm ni. I lungsim khempeuh tawh Topa tungah khatvei lungdam kohna ki-apna nei khawm ni. Lungsim tak hong pia in Topa. Hih munah nangmah kong muak uh hi Topa. A ngeite bangin hi lo Topa. Tuni nangmah kong biakpiakna uh ah Topa, a thakin nangmah khatvei kong tel semsem theih nang kong ki-ap uh hi Topa. Lungsim thak hong pia, aw Topa. Kha Siangtho ka lungsung hong guan kik in. Lungsim thak hong pia, aw Topa. Kha Siangtho ka lungsung hong guan kik in. Nang tawh gamlapi hong kikhensak e. Nang tawh gamlapi hong kikhensak kei hi. Aw Kha Siangtho ka kiang pan sam kei kei. Nang tawh hong nuam ing Topa. Nang tawh hong nuam ing. Nong hu man kei nuam ing. Kei nuam lua ing. Kha Siangtho, Kha Siangtho. Kha Siangtho ka lungsung hong guan kik in. Lungsim thak hong pia in Topa. Lungsim thak hong pia, aw Topa. Kha Siangtho, Kha Siangtho. Kha Siangtho ka lungsung hong guan kik in. Lungsim thak hong pia in Topa. Lungsim thak hong pia. Lunggulhna lianpi tawh Topa pahtawi khawm ni. Kha Siangtho mun pia khawm ni. Amen. Kha Siangtho ka lungsung hong guan kik in. Nang tawh gamlapi, oh, nang tawh gamlapi hong kikhensak kei hi. Oh, Kha Siangtho. Oh, Kha Siangtho ka kiang pan sam kei. Lunggulhna le dangtakna tawh Topa bia khawm ni. Kha Siangtho muang ni. Topa nang tawh om nuam ing. Nang hu man kei nuam lua ing. Oh, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Oh, nang tawh gamlapi. lunggulhna lianpi tawh lungsim thak kong piang. Lungsim thak kong piang, aw Topa. Kha Siangtho ka lungsim hong guan kik. Lungsim thak kong piang in Topa. Lungsim thak kong piang, aw Topa. Lungsim hong guan kik. Nang tawh gamlapi ah kikhensak ken Topa. Tawh gamlapi hong kikhensak ken. Oh, Kha Siangtho ka kiang pan sam kei ken. Nang tawh om nuam ing Topa, nang tawh om nuam, nang hu man kei nuam lua ing. Kha Siangtho ka lungsim hong guan kik. Nang tawh gamlapi kikhen nuam lua kei Topa. Nang tawh gamlapi hong kik. Ha la la he le le. Oh, Kha Siangtho ka kiang pan sam kei ken. Jesus. Nang tawh om nuam ing, nang hu man, hu man kei nuam. Oh, Kha Siangtho ka lungsim hong guan kik. Nang tawh gamlapi, nang tawh gamlapi hong kikhensak ken. Oh, hong ngai luang Topa. Oh, Kha Siangtho ka kiang pan sam kei ken. Nang tawh om nuam ing. Ashararere. Come on, come on. Nang hu man kei nuam lua ing Topa. Kha Siangtho ka lungsim hong. Khat vei kiamna nei lai ni. Kha Siangtho mun pia lian ni. Ashararere. Oh, oh, oh. Hallelujah. Nang tawh om nuam ing Topa. Nang tawh om nuam ing Topa. Nang tawh om nuam ing Topa. Nang hu man in nuam lua ing Topa. Kha Siangtho, hong ngai ung Topa. Hong thaksuahsak in. Hey, nang tawh om nuam ing, nang tawh gamlapi hong kikhensak ken. Oh, Kha Siangtho ka kiang pan. Hey, nang tawh om nuam ing Topa, nang tawh om nuam, nang hu man kei nuam ing. Oh, Kha Siangtho, Kha Siangtho ka lungsim hong guan kik. Nang tawh gamlapi, nang tawh gamlapi hong kikhensak. Oh, Kha Siangtho ka kiang sam kei ken. Nang tawh om nuam ing Topa, nang tawh, nang hu man kei nuam ing. Oh, Kha Siangtho ka lungsim hong guan. Oh, nang tawh gamlapi, nang tawh gamlapi hong kikhensak ken Topa. Hong kinai zaw semsem nuam ung Topa. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Nang tawh om nuam, nang tawh om nuam, nuam pen hi Topa. Kha Siangtho ka lungsim hong guan kik. Oh, oh, oh. Kha Siangtho ka lungsim hong guan kik. Tua Kha Siangtho khutbetna tawh awng ziazia in pahtawi khawm ni, muak khawm ni. Halleluiah. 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 Vantungah na deihna a kicing bangin hih leitungah hong kicingsak ta in. Amen. Pasian kammal hi, amen. Amen. Hih leitung hong kicingsak ta in, amen. Amen. Vantung na deihna a kicing bangin hih leitung hong kicingsak ta in. Amen. Topa, na vantung gam hih leitung hong kicingsak ta in. Pasian kumpi gam hih leitung hong kicingsak ta in. Hong tungsak ta in. A pawlpi tung hong tung ta hen. Mimal tung hong tung ta hen. Innkuan bankuan ciat ah Topa ukna, Topa gam hong tung ta hen. Halleluiah. Tunin Pasian ukna, Pasian vantung gam, Pasian deihna ka innkuan bankuan sungah hong tung hen la, hong om ta hen. Ci khe a lunggulh khempeuh khutbetna tawh muakin Topa a pahtawi siasia ni. Halleluiah, halleluiah. Wow, wow, halleluiah. Pasian vantung gam, amen. Amen. Innkuan ciat ah om ta hen, amen. Muak ziahziah ni. Yes. Pasian kumpi gam sung nek le thaw hi lo, sil le teng le nei le lam hi lo. Hauna thu hi lo. Hauna thu hi lo. Zawnna thu hi lo. Zawnna thu. Kha Siangtho. Kha Siangtho. Amen. Halleluiah. Aw na kumpi gam ka lak khua hong tung hen. Mi ciat na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah. Innkuan khempeuh ah. Oh, gam sung khempeuh ah. Gam sung khempeuh ah. Oh, na gam. Oh, na gam ka lak khua hong tung hen. Pasian in hong sam. Pasian in a hong sam. Oh, ei gintute. Oh, ei gintute. Lemna le, lemna le, lainatna nei dingin. Tua pen i Pasian, tua pen i Pasian. Lungtaina hi, lungtaina hi. Lei mi ding, lei mi ding a lungdam. Pahtawi ziahziah, muak ziahziah, Pasian kumpi gam, amen. Aw na kumpi gam ka lak khua hong tung hen. Mi ciat, mi ciat na kumpi gam tung hen. Amen. Na innkuan a ding lai-in, amen. Innkuan khempeuh ah. I gam sung khempeuh. Gam sung khempeuh ah. Aw na gam ka lak khua hong tung hen. A sim thu thei. A zaila thei hang. A zaila thei hang. A khekha, a khekha zui ding i pawm ngei hen. Sianthona nei-in, sianthona nei-in. Diktatna nei-in, diktatna nei-in. Amah bang, amah bang khangto ding. Halleluiah, amen. Aw na kumpi gam ka lak khua hong tung hen. Muak ziahziah, muak ziahziah. Na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah, innkuan khempeuh ah. Gam sung khempeuh, gam sung khempeuh ah. Aw na gam, aw na gam ka lak khua hong tung hen. A sin thu i thei hi. A sin thu i thei. A zaila thei hang. A zaila thei hang. A khekha, a khekha zui ding i pawm ngei hen. Sianthona nei-in, sianthona nei-in. Diktatna nei-in, diktatna nei-in. Amah bang, amah bang, amah bang i khangto ding uh hi. Halleluiah. Aw na kumpi gam, aw na kumpi ka lak khua hong tung hen. Mi ciat, mi ciat na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah, innkuan khempeuh ah. Gam sung khempeuh ah. Aw na gam, aw na gam ka lak khua hong tung hen. Pasian in a hong sam. Aw ei gintute. Lemna le lainatna, lainatna nei dingin. Tua pen i Pasian, tua pen i Pasian. Lungtaina hi, lungtaina hi. Lei mi ding, lei mi ding a lungdam huai. Khut beng ziahziah, Topa pahtawi muak ziahziah. Aw na kumpi ka lak khua hong tung hen. Mi ciat na kumpi gam tung hen. Innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, aw na gam ka lak khua hong tung hen. Pasian kumpi gam zaw. Pasian kumpi gam zaw. Nek le dawn hi lo. Nek le dawn lo. Sil le ten, sil le ten le nei le lam hi lo. Hauhna thu hi lo. Zawnna thu hi lo. Halleluiah. Kha Siangtho, Kha Siangtho a diktan. Hey, khut beng Topa pahtawi sia. Oh, na kumpi gam ka lam ua hong tung hen. Mi ciang na kumpi gam tung hen. Innkuan keng lo a, na innkuan a ding na la in. Halleluiah. Oh, na gam ka lam ua hong. Oh, na kumpi gam. Oh, na kumpi gam ka lam ua hong tung hen. Mi ciang, mi ciang na kumpi gam tung. Halleluiah. Innkuan khempeuh ah kumpi gam tung ta hen. Innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah. Oh, na gam ka lam ua hong, oh, khat vei la, oh, na kumpi gam. Oh, na kumpi gam ka lam ua hong tung hen. Mi ciang na kumpi gam tung hen. Oh, innkuan khempeuh ah, gam sung khempeuh ah, oh, na gam ka lam ua hong tung. Khut bengna tawh Topa pahtawi ziahziah na hi. I Topa om peuh leh bangkim a nuam hi. Halleluiah. Topa ompihna kisam. Amen. Nang na omna nuam. Nang na omna nuam. Nang na omna a nuam hi. Topa aw, ka siang ua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leng. Nang tawh tawnin bangkim ah, bangkim ah, kim a nuamna Topa, na omna nuam. Topa omte dingin, Topa a omte dingin bangkim a hauh, bangkim a hauhna hi. Amen. Itna ah zong itna lian semsem. Zawnna ah zong hauhna thupi pen. Zawnna ah zong hauhna thupi pen. Amen, amen. Topa a neite a. Amen. Halleluiah. Nang na omna nuam. Nang na omna nuam. Nang na omna a nuam hi. Topa aw, ka siang ua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leng bangkim a muanna Topa, na omna nuam. Lemna le muanna gam zaw. Lemna le muanna gam zaw Topa. Muanna le, muanna le kitanna om ngei lo. Ei a ding, i gam a ding damna. I gam a ding damna. Topa hong ciangin, amen. Topa hong nong ciang. Oh, halleluiah. Nang na omna nuam. Nang na omna nuam. Nang na omna a nuam hi. Topa aw, ka siang ua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leng. Nang tawh tawnin pai leng. Bangkim a muanna Topa, na omna nuam. Sum le pai hauhna. Sum le pai hauhna, pilna, siamna le san. Manna ding om kei. Om lo na om lo le. Hinna khempeuh sang a manpha zaw. Khempeuh sang a manpha. Halleluiah, halleluiah. Topa na om le nuam. Pahtawi ziahziah ni, nang na omna nuam. Nang na omna nuam. Nang na omna nuam hi. Topa aw, ka siang ua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leng, nang tawh tawnin pai leng. Bangkim a muanna Topa, na omna nuam. Sum le pai hauhna, pilna, siamna le sannate. Sum le pai hauhna, pilna, siamna le sanna. Manna ding om lo. Nang na om kei leh Topa. Oh, hinna khempeuh sang a manpha zaw. Hinna khempeuh sang a manpha. Topa na om le nuam hi e. Topa na om le. Hey, amen. Halleluiah. Topa nang na omna nuam. Nang na omna nuam. Nang na omna a nuam hi Topa aw, ka siangua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leh bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. khawm ni. Topa, nang tawh lo in ka innkuan piang kei, nang tawh lo in ka mailam nuntakna piang kei, nang tawh lo in ka pawlpi uh piang kei Topa, ci-in Topa khatvei kiko ngiat ni. Topa hong len in Topa, hong tonpih in Topa. Ka mailam nuntakna Topa, nang tawh lo in piang thei kei ngei Topa, ci-in khatvei Topa lunggulhna lianpi tawh Topa na sam inla, Topa maipha na zong ngiat ni. Topa, nang tawh lo in ka innkuan vai piang kei Topa. Nang tawh lo in Topa ka mailam nuntakna piang kei Topa. Nang tawh lo in Topa ka pilna sinna piang kei Topa. Nang tawh lo in Topa hi thei kei Topa. Halleluiah. Nang tawh lo in, nang tawh lo in. Topa, nangma ompihna, nangma kithuahpihna Topa, vantungah na deihna kicin bangin Topa, mikim tungah Topa kicin dingin na tuni kong ngen uh hi Topa. Topa, na Pasian kumpi gam Topa, innkuan vangkua ci tom ta hen. Halleluiah. Hong om ngiat ta hen Topa. Nang om lohna munah Topa, ko khat ci khat bek om nuam kong Topa. Nang tawh lo in Topa, inn lianpipi sung kong hang Topa. Topa, lungmanna, lunggimna bek hi Topa. Nang tawh lo in mawtaw hoihpipi ka tuan hang Topa, ka lung a nuam tuan lo hi Topa. Topa, nang bek hi ka kisam. Nang tawh lo in Topa, nuamna kicin a om thei lo. Nang tawh lo in lungmuanna a om lo e. Hong tonpih, hong len in, sim lei ka sin sung in, nang tawh lo in nuamna kicin a om lo. Nang tawh lo in khatvei la. Nang tawh lo in Topa aw, nuamna kicin a om thei lo. Nang tawh lo in lungmuanna a om lo. Hong tonpih, hong len in, hong len in, sim lei ka sin sung in, nang tawh lo in nuamna kicin a om. Topa sam ni, Topa, nang tawh lo in, Topa, nang tawh lo in, nang tawh lo in. Oh, kisukhia in Topa. Na innkuan a ding kisukhia in tuni. I pawlpi a ding kisukhia ni, Topa ompih lohna. I Topa lo tawh bangmah piang thei lo hi. I Topa lo tawh innkuan sung bangmah vaihawm zo kei ni Topa. Topa, nang tawh lo in Topa, ka innkuan Topa. Ngaihtam sialna bek hi Topa. Nang na tel lo ciangin Topa nuam kei hi Topa. Halleluiah Topa. Mikim tungah Topa nangma ompihna, nangma ompihna. Nang tawh lo in Topa, piang kei hi Topa. Lungkhamna, oh, hehna thangpaihna vive bek hi Topa. Tuni nang tawh lo in Topa, innkuan vangkua Topa, Topa, kal khat bek hong suansak kei in Topa. Nang tawh lo in Topa, khat vei bek Topa, nang semsak kei in Topa. Oh, nang tawh lo in Topa, piang zo ka ngei Topa. Nangma makaihna lo tawh Topa, piang kei Topa. Amen. Amen, amen, amen. Hong kisam pa ngei Topa, hong kisam. Hong kisam pa ngei Topa. Hong kisam ngei Topa. Hong kisam ngei Topa. Hong kisam. Innkuan vangkua ciat Topa, nangman muluk lai Topa. Amen, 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 amen. Halleluiah. Halleluiah. Nang tawh lo in piang kha ngei Topa. Halleluiah. Amen, amen. Oh, amen. Topa, kote hong makaih in Topa. Nangma lampi ah Topa hong pai theisak in Topa. Nangma kalsuanna hong kalsuan theisak in. Hey, kisungkhia, kisungkhia. Topa mai-ah kisukkhia in, Topa mai-ah kisukkhia in. Hey, kisukkhia in, Topa mai-ah kisukkhia in. Na khitui mah pen Topa lo ciaptehsak in. Mun dangah khitui luan sang Topa khepung khitui luan manpha hi. Na khitui luanna munah Topa na lamdang piang hi. Tunin na lamdang Topa sem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa nangma ompihna, na kumpi gam Topa, innkuan ciat ah hong tung ta hen Topa. Hong kisam ngei Topa, hong kisam ngei. Topa, kisam pha ngei Topa, kisam pha. Halleluiah, amen, amen, amen. Topa, ka kalsuan nading uh Topa hong lak in Topa. Halleluiah, amen, amen. Halleluiah, amen, amen. Na lam vak a ka pai theihna ding, ka lampi ah na vak hong ta ni. Mittaw bang khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong en in ka phuk lohna, hong en in. Na lam vak a, na lam vak a ka pai theihna ding, ka lampi ah, oh, ka lampi ah na vak hong ta ni. Mittaw bang khua mu lo a, mittaw bang, oh, khua mu lo a, zan mial bang, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in, hong len in, ka phuk lohna, ka phuk lohna, kei hong len in, oh, hong len in. Khat vei lai na lam vak a, amen. Oh, na lam vak a ka pai theihna ding, ka lampi ah na vak hong ta ni. Mittaw bang khua mu lo-in, mittaw bang khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in ka phuk lohna, hong len in aw. I Topa in hong let manin a thokik hiam? Ute naute, a ihmu tampi a tawntungin thokik lo a, mi tampi takin khuavak thakte mu den lo hi. Khuavak thak hong musak i Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tunin i aw neih zahin ah thongkiate, Gideon missionary-te, tunin dam lo a diakin i pawlpi sungah tu laitakin a hoihnute ahi zongin, aw Topa Pasian in nunute ahi zongin, Topa Pasian in lalpute ahi zongin, a omna mun ciat uah tunin dam lote khempeuh hong lawndamsak nangin vekpi in ah thu ngen ding hi hang. Nasep a nei nai lote adingin a thu ngen ding hi hang. Hih COVID-19 hih leimaitang panin Pasian in a lakkhiat ngiatna, mipil misiamte i Topa in hong zat ngiatna, citizen a ngah nai lote, aw green card a ngah nai lote, inn le lo a deihte, tunin Topa sungah a thanem mite, a zawngkhal mite khatvei kiko in Topa mai-ah thu ngen khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Aw dam lote damna pia in, a thanem mite thahatna guan ngiat in Topa. Aw tu laitakin a diakin Topa Pasian Topa, nangmah itna sungah Topa nuam a sa nai lo na tate Topa, Kha Siangtho in Topa tuni in suahtakna hong piaksak ta in. Aw zu le sa siat theihna sungah kidiah mite Topa, amaute in Topa bang ka sem bang ka bawl uh cih zong thei lo ahih manin Kha Siangtho ah Topa tuni in nangman hong lawnsak ta in. Aw tuni in a online pan hong ente ahi zongin hong kikhawm mimal kim, tuni in Topa Pasian in nang hong hopih henla nuntakna thak tawh hong kalsuanpih ngiat ta hen. Na dam lohna, na natna na lawng inla Jesu in tuni in damna hong pia ta hen. Aw suaktasa in na omna panin Topa in hong damsak ngiat ta hen. Aw vanglian Pasian, nangmah Kha Siangtho na hong sem ta in. Aw Topa Pasian, pawlpi mi sungah tu laitakin Aw nunu ahi zongin, hoihnu ahi zongin Topa nangmah in nguh le tangte hong peh kik inla, sa thak, nguh thak hong piaksak ta in. Pawlpi sungah a dam lo Topa tuni in ka phawk khak loh natna satna hangin hong kikhawm thei lote, Jesu nangma min tawh damna tawh Topa mai-ah hong kikhawm thaksak ta in. Aw Topa na hoihnate tawh hong tuam inla, Topa tuni in pawlpi mimal kim nuntakna, innkuan nuntakna sungah nupa kalah, aw a kiho thei lote Topa nangmah itna thak tawh hong zom kik ta in. Aw Topa Pasian nangman hong peh kiksak in Topa. Aw nupa ing a nong piak Pasian mai-ah a kiciamte ka hih manun nupa itna thak hong guan kik in Topa. Innkuan sungah na Kha Siangtho na hong sem inla, aw lungkham mangbatna a nei, aw a dah a kap om khak mah leh zong tawh nangmah ompihna hangin dahnate sungah gualzawhna Topa hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian nasep nei nai lote nasep hong pia inla, CD na ngah nai lote CD ngahna le, aw Topa Pasian green card a ngah thei nai lote green card ngah a, nangmah piak thuphate nong muhsak ngiat nangin ah zong thu kong ngen uh hi. Ka neih lai hun le vaite sungah nangma zia, nangma deihna bang nong tonpih ngiat ding. Tuni in ah kote i kibiakpiakna in nangma suan lungnopna, suahtakna, khamuanna suah ngiat nangin Kha Siangtho in Topa nong ompih lai ding ut in, sinna pan tankhia kong Jesu min tawh thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah na biakpiakna na tu kik ni. Hai leng huai tuni in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh ci-in ah thum vei. Thum vei, thum vei ta i cih sangin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi ci-in ah thum vei awngkhawm ziahziah dih ni le. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Ci ni, amen. Khut beng ziahziah ni. Hai leng huai. Tuni in ah i omna pen zato hi lo, i inn hi lo ahih manin ah ka omna mun man hi ci-in ah nga vei tuni awng seng hi hang. I awm beng kheukheu in ah ka omna mun man hi, amen. Ka omna mun man hi, amen ci-in ah nga vei i vekin ah cikhawm ni. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi, amen. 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 Khut beng ziahziah ni le, lungdam hang ei. Hai leng huai Topa'n thupha hong pia in ah, eite hih lai-ah tun i kikhop ngam loh zong tun biakinn a dim hi ta. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia in ah, Topa hoihna hong musak ahih manin biak Topa'n minthanna ngah ta hen. A nung nipi a kikhop man ciangin ah pawlpi sungah a hong lut thak Pa Kap Mangte, Lunpite innkuan omna pan hehpih takin hong dinsak hen aw, khutbetna tawh muak nuam hang ei maw. Khut na betsak ziahziah uh. Halleluiah, Topa'n mi thak hong puak in ah, Christmas te lungdam bawlte zong i bawlkhop zel hi in ah, a hiang tulai pen amau hong sim hi in ah, tun amau pen inntek hi ta. Halleluiah. Topa hangin ah i pawlpi hih bang hun sungah hong behlap thupha hong pia i biak Topa Pasian in minthanna ngah ngiat ta hen. Tuni pen Topa'n thupha hong pia in ah buaih ngahsa teng nasia taka pahtawina den ciang nei ding hi hang. Sia Mangpu le Sia Mangpu tawh kei tawh tua ciang upate tawh hong kithuah ding in ah nasia taka lungdamna la keng hi hang. A hangin ah tutung COVID-19 hangin ah i buaih lak dan pen parking hawng kila. Tua tak ciangin ah lamdung hawngah kila mai ahih manin ah khasiat huai, cih takah khasiat huai mate. Tua ahih manin ah tuni in ah a thakin ah ei pawlpi in ah buaih ngahsa teng mi 11 den ciangin ah buaih lungdampihna awng ziahziah Sia Pai Awi, Sia Mangpu in ah hun letsak in ah aman hong makaih dan in ah kalsuan ing hi hang cih zong a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah i pawlpi sungah inn thunget vai tawh kisai tawm themcilik ka pulak nop khat om in ah, thungetna vai ah siate nong sap uh leh pen kipai kim thei hanciam ing hi ung. Tua tak ciangin ah pawlpi upate nong sap uh ahih leh nai 6 kim a hun i bawl kul pian ta a hang pen in ah khua a mial baih hangin ah nasem i tamna hangin tua teng dan ahih manin ah pawlpi sungah thunget a la upate kim ing i deih ngiat ai leh nai 6 kim ah i kituah kul hi ci zong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah tu lo a piang zahzah hi mai hen aw i cih ahih leh nai 5 kim ah pawlpi mite in kisam ing hang a, tu hi leh i kipuak siam dan, i pawlpi vai puak dan, mite muh dan zong nuam zong hi cih zong hih lai panin ah hong pulak ing. Tu in ah i nuntakna i pawlpi sung kalsuan zia themcilik khat, i nuntakna sungah mipi in ah telthakna khat ngah ing hi hang cih pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah a nihna ah tun i kikhop zawh tawm sawt pian in ah, muktuam tawm leleu ta na ngei a te na en sin vua le, na ngei a. Muktuam na pua hiam na ci sin vua na ngei a te kiang, na taklam a te kiangah. Khai le na veilam a te kiangah inn pan ka tuamsa hi na ci o, halleluiah. In muktuam i pawlpite a om tak ciangin ah, diakin ah khangno kikhop, ahi zongin ah hih lai i pai tak ciangin ah muktuam bulh in ah, lut ing hi hang cih khatna. Ciang hih i tut ciangin ah pen a kikak thei a om a, ahih leh thu khat tua lo ciangin ah hih i muktuam a thuah, i thuah leh zong bel kimaisak maw i tut ciang. Tua tak ciangin ah i ciah tak ciangin ah zong pawlkhat hih lai-ah, Kenny sang naupangte, Mangkangte, Mikangte pawlkhat om ahih manin ah, tua lai munah zong amaute i buaina a piangsak lo ing, lungnopna pian nangin ah i ciah lam ciang zong muktuamsa a ip sung sawk hialhial tek ing in ah ciah ing hi hang cih zong mate. Tua zong hih Mikangte i biakinn zang lai i hih manin ah tua zong thakin a kizasak hi hang cih tua pulak nuam hang. Tua tak ciangin Topan thupha hong piak a, ahih leh i pawlpi pen tukum sung November sa ciangin ah, Dongdongte mopawi om ding. Khut beng ni ei maw. Tua tak ciangin ah December ciangin ah, Mangpite mopawi om leleu ding maw. In tua tak ciangin ah, a mailam ah, November ni 1 ni ciangin ah Sia Thang Boih le Nem Bawite mopawi om leleu ding maw. In tua teng hong kizom to. Tua tak ciangin ah bek kik le hang October 29 ni tak ciangah sia teng khempeuh letthat puai om leleu ding maw. Siate pahtawina hi in ah i pawlpi ing in ah i hunte Topan hukho hun siate hong om nawn lo a, nuamtaka pawite i bawl toh ziahziah theih nangin ah nasia takin ah na sem in. Tua tak ciangin ah Thanksgiving ciang upate siate in lunggulhna ah Thanksgiving tak ciangin ah hih Thanksgiving ah hun zangpi zong om se lo a, a soi nuam popo pulpit ah kai ing in lungdam ko ngiat ing cih pen i ngaihsutna. Ahi hang a minute kiciangtan ing in, tu a minute val a soi sawm poma a maih kisut lianlian ing hi ci maw. Ina lungdam kohna pi khat Thanksgiving tak ciangin ah i pawlpi bup in ah nei ngiat in ah hih lai-ah teci kipangsak ing hi leh i hun in hong cin loh ahih manin ah tu lai-ah a pai nuam poma in ah hanciam ngiat in ah ni khat lungdam kohna hun buppi zang ngiat ing hi hang ci. Nek le dawn zong upate siate in ah hong ngelsak ing hi ci zong i masuan limci. Halleluiah. Koi, i na ngei a te kin na taklam a te neng leleu sin daw le i maban limci hi na ci vo le. Halleluiah. I maban limci ngiat hi maw. Topa in ah hun le vai sia tampi om hang i maban Topa in hong limcisak. Hai le lungdam hang in ah, graduation te zong ki ready ta ahih manin ah tuni in ah hun hong makaihsak ing ahi Sia Mang Pu ahi zongin hong makaih ing Kha Siangtho ahi zongin online pan media team te ahi zongin ah i vekpi in ah praise and worship team te, music te, lungdam kohna le Topa pahtawina khut beng ziahziah in ah Sia Mang Pu khat vei sam to kik ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam a ngei guai, tuni in ah Topan hun manpha khat hong pia in ah i pawlpi in kum sialin i zat toh zel ahi hih sangmante pahtawina khuahun bangzah tan sia mah ta le tunin Topan a zang kik thei dinga a kipahtawi kik thei in Topan hun pha hong piak manin ah nakpi takin lungdam hi hang cih a masa in hong gen nuam ing. Hi in ah tuni in ah, i pahtawi ding mi 11 hi in ah a minte hong sim masa phot ning mah tawh guai, ken a minte hong sim phot ning in ah, bang sang pan, bang sang pan ci in ah, amau tua sung in ah na na ready ding in ah zong, a kizasak hi pah hi hang in ah a masa in ah Job Khop pan in ah sangman nih om in ah tua pen hih laitak ah Suan Tawng, Dai Khan Suan le Ngo Sawm Lian mah tawh amau high school diploma tawh sang pen 2018 pek ah amau a man hi in ah ahi zongin ah a kipahtawi pak thei lo tunin pahtawi thei ding manin ah nakpi takin lungdam hi hang cih tua zong gen nuam hang. Tua ciangin ah, James pan in ah sangman thum nei hang a, a khatna ah, Thang Bawi Pau Ngaih Thang, a nihna ah Cing Uap Kim Guite mah tawh Kim Bawi, tua ciangin ah a thumna ah Cing Sian San, San Nu hi in ah amau teng thum, thak sitset, sang a man thak sitset maw. Hi in tua ciangin ah Glenpool sang panin ah sang man thum nei hang a, tua pen a masa in ah Honpi, Kap Van Hon, tua ciangin ah Lianpi, Mung Sian Lian, tua ciangin ah Huai Kok, Khawm Sian Huai, hih teng thum zaw a thak liklek maw, tu kum a i pahtawi thak liklek amau teng Glenpool pan hi in ah, tua khit tak ciangin ah associate tawh tu kum sang hong man thei i pawlpi in thum nei in ah, tua pen a masa ah Mawinu Cing Lun Lai hi in ah, amah pen Associate of Science tawh tu kum sang hong man thei suak, nakpi tak lungdam hang. Tua ciang a nihna ah San Nu mah ci ni maw, Niang San Lian, ka veng ua San Nu maw. Hi in tua zong amah zong associate tawh tu kum sang man thei suak, tua ciang a thumna Siam Sen, Dim Kom Siam maw. Hi in amau teng thum in tuni in ah i pawlpi in pahtawi thei ding man ah i lungdam ngiat hi. Halleluiah. Topa'n tate hih zah bang pilna sang a zo thei ding a Topa'n hong pia mawk in, tua hang mahmah in nakpi tak angtang hi hang cih hong gen nuam ing. Hi in tu in ah a diakdiak in ah i pahtawi piak ziah ding pen Job Corps te hong masa ding a, tua khit tak ciang ah James te in hong zom in, tua khit tak ciang Glenpool in hong zom ding a, tua ciang ah associate te in ah hong zom in ah a bantang paina ding den ciangin ah sam ding hi hang. Tua tak ciangin ah i theihsa mah bangin ah hong lut sungin ah music tumna om ding a, tua music tum khit tak ciangin ah amau hong din khit tak ciangin ah certificate piakna pahtawina teng om ding a, tua sungah pahtawina pen pawlpi lam pan pawlpi in pahtawina i piak khit tak ciang mipi kihelna hong om ding hi maw. Halleluiah. Mipi in zong i pahtawi theih bangbangin ah pahtawi ngiat ding hi hang cih tuni in ken a tomin tua teng hong gen hi ing in ah, tu in ah i ready leh music te zong ready khit leh sam nuam i hih man mipi vekpi in dingto photphot ding ni ei guai. Mipi vekpi in dingto phot ding ni ei. Hi in tu in ah graduate te sam ding i hih manin ah ken hong sam in, tua khit tak ciang ah music te in music hong tum in, tua sungte amau pen a banban in etlawm takin hong lut liailiai nading un ah Jesu min tawh a kisam hi ni ei. Okay. Ready? Okay, let's welcome to all the graduating students. Please come forward here. Khut beng na tawh pahtawi ziahziah ni ei. Khut beng ziahziah ni ei. Zogam, Zomi, Zogam ei hong pia Pa Pasian thangin. Zogam, Zomi, Zomi ei hong kem Pa Pasian thangin. Khut beng lai, khut beng lai. Zogam kicingna, Zomite zawhna, Jesu in Topa cin phat un. Zogam, Zomi, Zogam ei hong pia Pa Pasian thangin. Zogam, Zomi, Zomi ei hong kem Pa Pasian thangin. Zogam a ding Pasian, Zomi a ding Pasian, lungsim khunte lamto in Pasian liansak in. Zogam a ding Pasian, Zomi a ding Pasian, lungsim khunte lamto in Pasian liansak un. Zogam, Zomi, Zogam ei hong pia Pa Pasian thangin. Zogam, Zomi, Zomi ei hong kem Pa Pasian thangin. Thungen in hanciamna sem Zogam tate aw, Zomite i bel i suan in Pasian bek hi. Zomite zawhna, Zomite zawhna, Jesu in Topa cin phat un. Zogam, Zomi, Zogam ei hong pia Pa Pasian thangin. Zogam, Zomi, Zomi ei hong kempa Pasian thang hen. Zogam a ding Pasian, Zomi a ding Pasian, lungsim khutte lamto in Pasian liansak un. Zogam a ding Pasian, Zomi a ding Pasian, lungsim khutte lamto in Pasian liansak un. Zogam, Zomi, Zogam ei hong pia Pa Pasian thang hen. Zogam, Zomi, Zomi ei hong kempa Pasian thang hen. Zogam, Zomi, Zomi ei hong pia Pa Pasian thang hen. Zogam, Zomi, Zomi ei hong kempa Pasian thang hen. Zogam ei hong kempa Pasian thang hen. I vekpi in tu kik panin ah, tu-in ah pahtawina a tuamtuamte a bantakin ah hong kineihna dingin ah upate pahtawi piakna, certificate piakna ahi zongin ah, upate tu-in ah samin ah pahtawi piakna hun i sak ni. Khut bengna tawh mawk ding nei guai. Khut beng lai ding e. Beng ziahziah ding, beng ziahziah ding. San, san. Tu-in ah pahtawina piak dingin ah upate nong piaksak dingin ah Suan Tawng, Job Khop pan High School Diploma, khutbetna tawh pahtawi ziahziah dih ni ei. Sawm No, khutbetna tawh pahtawi ziahziah dih ni ei. High School Diploma. Thang Bawi, High School Diploma, khutbeng ziahziah dih ni ei guai. Kim Bawi, High School Diploma, khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni ei guai. San Nu, High School Diploma, khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni ei guai. Honpi, High School Diploma, Musician, khutbeng ziahziah ni ei guai. Lianpi, High School Diploma, khutbeng ziahziah dih ni ei guai. Waikawk, High School Diploma, khutbeng ziahziah ni ei guai. Mawinu, Associate of Science Degree a ngah hi ei mah, Associate Degree, khutbeng ziahziah ni ei. Siamsen, Associate Degree, khutbeng ziahziah ni ei guai. En phot dih vo guai, limtak en phot dih vo. San Nu hong pai hia? Ka venga San Nu pen hong pai lo maw? Ina dampiak mai ni maw leh. In en dih vo guai, i mipilte uh hi ei. Halleluiah. Khut beng ziahziah dih ni ei, i mipilte hi ei, i makai dingte, gamnu gampa dingte. In lungdam mahmah ei. Ina tuna pawlpi lampang pan, tuna amau i lampang panin ah hih sangmante lampang panin ah kam khat kam nih gen nop a om leh maw, amau i thugenna hong man khit tak ciangin ah mipi lampang pan pahtawina i ken bangbang piak ziahziahna hun hi ni in ah, hih lam pan pan to ni maw. Hih a san nua ding a sansak ding hong khawng a kikhawm pak om hi a guai, sanggam dang mungpite. Nusian, Nusian zong amah sangman hi ei. Khut na beng ziahziah vo. Man deih dan kizaih vo. Nusian sang a man ei ve mah tua pen maw. Na khawl lai, na khawl lai. Ahi ve le, tuna lungdam ei le, upate Topan thupha hong piaksak hen o, tuna. Suan Tawng, na gen nop bangbang kam khat kam nih mah tawh ban paina na kipia to dawn la. Amau i thugenna a man khit tak ciangin ah mipi lampang pan pahtawi theih bangbangin ah pahtawi ding a ngei maw. Tua man khit tak ciangin ah thungetsakna sia dang bang makaihsak ding maw. Lungdam ei, hih dan a pawlpi ten maw, pawlpi mi khempeuh, makai khempeuh hi zong, siate tungah hi zong lungdam hi bang a pahtawina nong piak uh cih tu lungdam ko ngei. Lungdam hi in, mihing lam panin ah zekai kisa in ah, hun lap lo kisa mah leng Pasian in bang a zumkop ah maw, sangman in ah hun pha piak man lungdam tu le pawlpi mi siate, upate, a no bel mah leng tungah lungdam ko. Pahtawina hong pia siate le upate, pawlpi mite lungdam maw. Sangkai cih pen bel bangci dia ei lamah Kawl lai a tamzaw ahih ciangin hih takah ei khom tekah haksatna bel kithuak veve maw, ahi zong thei lo pipi khawng kitheisak a om bilbul sangin bang hiam dotna dong ngam ziazia pen bang hiam gualzawhna lampi hong kha hi zaw maw. In ei zong bangci a pilna bangmah nei kha ngei ahi zong i thei lo pipi mah lawm le gualte khia dong in ah i haksatnate siate tungah i gen ciang amau huhna tawh hih bangah gualzawhna kingah thei hi ci hong gen nuam ing. Lai pen i zawh mateng lai lai ding hi lel hi. Keu hi high school graduation zong ka neih uh le hi pahtawina zong i neih pen pawlpi tungah lungdam ko ing, nong thungetsakna hang hi. Ciang hi kei OU ah ka kahsei zong lungdam mahmah hi, hun hoih lo kal ah ka kahsei pen Topa tungah lungdam ko ing ciang. Yeah. Topan gualzawhna hong piak manin ka lungdam maw. And mi pahtawina hong pia mimal kim tungah zong ka lungdam. Lungdam kong vive ei maw, vekpi tungah. Ciang tun sa kah laingte maw, keu sa nau zuate kiangah bang ka soi nop leh, na uk nak, na uk, na seih nak leh maw, sem ngiat in, ci ciang lang ngiat in maw, mi kam mong soi sang. Tu lamah tha hong pia nuam zaw ing ei. Lungdam ei leh. Lungdam ing, high school noptak a zo se ing na, ka mabante ah Pasian hong ompih nang leh pawlpi tungah leh siate tungah hih banga nong pahtawi naute lungdam ung ci. Lungdam ko ing ei, lungdam ei. Pasian tungah high school hong zawhpih maw, buaina tuamtuam om lo a, hih ciang dong hong zawhpih na. Tua ciang tuni-in mimal kam khat ciatin hih gualzawhna lukhu na kaite nong lungdampihna lungdam maw. A masa in ah Topa tungah lungdam maw, tuni in ah hih bangin ah pawlpi in ah note ngelsiamna hangin ah ko teng graduation ko sangah bangin leng pia nai lo, ahi zong no tuni in ah ko in ah a special takin ah ngelsakna i manin ah pawlpite tungah lungdam masa, siate ahi zong, upate ahi zong, khangnote a kuamah peuh tungah lungdam hong ko in ah, ciangin ah masuan, tulaitak OSU ah zom in ah tua Pasian in maban a om laite ang gualzawhpih ngetna in ah thungetna pawlpi mah kha kimin hong phawk lai un la in ah, tuni in ah hih bangin ah nong bawlsaknate un ah lungdam mahmah hi cih lungdam hong ko ing. A masa in ah Pasian tungah lungdam ung. Hi in ah pawlpi khempeuh tungah zong lungdam i van hong pahtawi uh. Ciangah exercise bang a man hina gualzawhnate Pasian in hong pia inah ciangah ka nu le ka pate tungah zong lungdam mahmah ing ci. Ciangah mimal khat kim ciat naupangte, sang naupangte ingah thu nong ngetsak zelna uh lungdam ung ci ko nuam ing ei. Thu khawng gensak kei leng kisikhuai phial ding hi ei, lungdam mahmah ngei mah tawh. Hinah khat hong gen nuam pak ing. A kimangngilh kha khat le nih kiom thei ding hi. Tua pen i vaiba a i khah hinah, a kal banga i khah hinah, sazian hong puakte a kibawlsak hinah, sazian hong puak kha lo khat le nih zong om kha thei ding i hih maninah, tuate zong a kuamah kimawhsak nading om kei, a kithei lo khai thei ding mah tawh. Ahi zonginah pawlpi in vaiba pan a kal banga i khah khit ahih maninah, tua pen tuni i bawl pen khat le nih zong kimangngilh kha thei mai ni maw? Ahi zonginah i theih teng, i phawk teng, sazian hong kipuak lian teng pen i bawl ahih maninah, tuni hong kipahtawi kha lo i om le zong, i kimawhsak i phial zonginah ci mai nin maw? Hi in i theih teng, i zak teng, i muh teng a kihihsak hi hang cih gen nuam ing ei. Khai le guai, tunah mipi lampang paninah i pahtawi theih bangbanginah pawhtawina hun hih lam paninah hong pai unla maw? A banbanin kiphul se lo dingin ban piak hiathiat ding maw? I ken bangbang hih lampang pai unla. Tunah mipite pahtawi ding khempeuh khutbatna tawh muak dih ni, hong pai pah vo, hong pai pah vo. Khut beng ziahziah vo guai, khut beng ziahziah vo, khut beng ziahziah vo. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Khut beng ziahziah. Khut beng ziahziah vo, deih taktakin beng lai, beng lai. Koi, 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 koi. Oh. Beng ziahziah, beng ziahziah. Tawm lua, beng lai, beng lai. Hui, hui. Lungdam mah, khut beng ziahziah vo guai. Hai leh, na ding lai uh henla, Sia Thang Bawi in hong makaih henla, thupha piakna ahi zongin a pusuah kik nading ciang dong aman hong makaih sawksak hen o. Khut beng ziahziah mawk ding ni guai. Hai le guai, nakpi takin i lungdam ei. Media te manzai pak sin ua le. Manzai pak hen o media te, nai takin ah. Hong zaih khin dan hi na muh loh uh hang maw? Ai zaih nai lo cei. Lungdam ei, lungdam ei. Hai le guai, tuni-in ah, denin Sia Mang Pu'n a cih mah bangin ah, kal khat sung i gel pak ahih manin ah, a cing lo a om leh, i kimaisak kei leh no gim ding cih tua hong pulak nuam ing ei. In, Topa in ah thupha hong pia in ah tuni-in ah buaih ngah teng themcik khat ka kam in gen leng, sawt kha ding ahih manin ah, lai-in ah tomno cik khat sung hong sim nuam ing, thu thum tawh kamvai khakna hong nei nuam ing. Tuni-in ah graduate student-te buaih ngah mimal hizah hong pia Topa tungah lungdamna i ko masa hi. Pilna kisin ciat a, buaih ngah zo lo tampi om hi. Buaih ngah man loin a si zong mi tampi om hi. Galzawhna, gualzawhna pen Topa a ahih taktakna thu i mu thei hi. Pasian minthang semsem ta hen. Tua ahih manin a masa in ah gualzawhna, galzawhna pen Topa hang hi. Paunak a lian 24, a neu 14. Pilna pen i nuntakna ah khuaizu tawh kibang a, pilna nei lecin mailamah lametna om a, na khan hong sausak ding hi. Job a lian 32, tang 8na, ahi zongin mihingte tunga a hong tung pilna pen vanglian Pasian Kha Siangtho in a hong piak pilna ahi hi. Tua ahih manin hih gualzawhna pen a masa in ah Topa hang hi. A nihna ah gualzawhna pen nu le pate na sanggamte uh hang hi cih a nihna ah pulak nuam ing. I nu i pate hong deihsak, i sanggam hong deihsak manin hih ciang a tung hi hang. buai ngahte in i phawk den ding thu thum hong gen nuam ing. Pilna a nei lo nu le pate in, sanggamte in USA hong tun uh hi. A nihna ah pilna a nei lo nu le pa sanggamte in tunin note buai hong ngahsak uh hi. A thumna ah pilna sum le pai hauhna a nei het lo nu le pate in hong sik uh hi. Leibat hong guan lo uh hi. Tua ahih manin tuni-in ah na gualzawhna uh nu le pa i sanggamte hang hi cih tuni-in ah a nihna pulak nuam ing. A thumna ah gualzawhna pen na hanciamna, na gim na tawlna uh hang hi. Galkap tum loin bu gah cih om ngei lo hi. Gal do lopi-in gal zo gual zo cih om ngei lo hi. Lai ong lopi-in buai ngah lukhu nelkai ngah cih om tuan lo hi. Ut lopipi, gimpipi, tawlpipi a na hanciamna thaman uh ahi hi. Timote nihna a lian 2 a neu 5-na, kimawl lo hi. Timote nihna a lian 4 a neu 7, kidemna ah ka hat tawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu khotakin lenin ka zo khin hi. Ka tawp nangin ah tua gualzawhna pen a tawpna hong hisak kei un. A patna a sangzaw kahlei hong hisak ta un. Pawlpite, siate le nu le pate le sanggamte in note tungah lametna lianpi kong nei uh hi. Note hangin lungdam angtang mahmah hi ung. Tua ahih manin Topa'n a thakin a thupha hong pia henla, pilna sangpi hong ngah unla, note tungah ka lametna uh le ka kingakna uh, ka masuan vuah note aksi bang a tang ding na hih lam uh hong phawk tawntung un. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ing. Hai le nakpi takin ah i lungdam in ah mipite in ah i khut taklam ahi zongin ah i veilam ahi zong zan theite in zan in ah i vekpi in ah thu ngetsakin i tate masuan maban ah tuni in ah kihel thei lote hi ta leh mimal kim Topa Kha Siangtho in thupha hong piaksak ngiat nang, amaute tungah Topa hoihna kitun ngiat nangin ah i vekpi in ah thu ngen khawm ni. Topa Pasian, tuni in ah Topa nangmah itna hangin tuni in na tate, aw hih bangin Topa lukhu nelkaite buaihte ngahin amaute masuan ah aw laitante nong ngahsak a, aw Topa Pasian, associate ahi zongin, high school diploma ahi zongin, Topa nangman hih bang buaihte nong ngahsak ciangin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Hih in nangma minthanna hi ngiat henla, hih in nangma gualzawhna hi ngiat ta hen. Aw vanglian Pasian, tuni in na tanu na tapate, tuni in hih buai ngahna, gualzawhna in nangma hang hi a, nu le pa sanggamte hang hi a, amaute mahmah in zong a hanciamna ahihnate mangngilh loin, nang hong phawkin, nu le pa phawkin, sanggamte itin, aw amaute hanciamna ah thasanin a kalsuan tanu tapate hong hisak ta in. Tu-in a masuan vuah Topa nangman hih tawh hong tawlngasak kenla, aw masuan ah Topa master level te ngah to-in, aw Topa Pasian PhD dong ciang a ngah nangun Kha Siangtho in hong makaihsak inla, Kha Siangtho na vangliatna, na minthannate tawh nong tuamsak ngiat dingin thu kong ngen uh hi. Lawmphate hong neisak ta in, lawm hoih hong musak ta in, siate maipha ngahsak inla, tu laitakin ah aw TTC ahi zongin Topa sangkah lai university sungah a lut kha na tanu na tapate mahmah zong nangmah in gualzawhna mah a hun a cin ciang a ngah ing thup Topa amaute tungtawn in ah thupha nong piak ngiat dingin ah Topa thu kong ngen uh hi. Nu le pate hangin ah zong lungdam ung, u le naute hangin ah zong Topa lungdam ung. Tuni in hih lai-ah na mainuai ah a ding na tate ahi zongin, aw a gualzo ahi lai-ah a ding thei lo na tanu na tapate ahi zongin, nu le pa sanggam le u le naute in tawsawnin, aw Topa Pasian, amaute in pilna ngah thei ahih manun, amaute hangin Topa ka kisaktheihpihna, nu le pa lungdamna, pawlpi lungdamna, siate angtanna, makaite kipahna suak ngiat ta uh hen. Nuntakna ah siangthona nguan inla, a masuan a maban vuah nangman tavuan la-in, sumnu sumpate a zonna ah nangman khutmul khemul in siamin, aw Topa Pasian, nu le pa siate lungdamsak a, nangma mizat na tanu na tapa, leitung bup a kek zo na tanu na tapate nong suahsak thu kong ngen uh hi. Hih ciang zawhna nong piak manin lungdam thu ko in, nangma Kha Siangtho in Topa masuan mabante ah tavuan nong laksak lai utin, suan dang muan dang nei lo sina pantan hi kong Jesu min tawh thu ngen kia bung Topa Pasian aw. Amen. Hai le tu-in ah, amaute tu-in ah Topa hehpihna hangin ah hih graduation i ci ing hiam, buaih pahtawina i zawh khit tak ciangin ah tu-in ah music te in ah music hong tumsak ing a, tu music hong tum sungin ah amaute in ah panmun koi lai hiam khat hong tawn inah hong pai inah amaute damtak inah amaute a sawlkhia, maban a nawt nang inah amaute a sawlkhia hi leleu ni. Khutbetna tawh le music tawh tum inah amaute panmun lak kik na uh sak ni ei. Khutbeng ziazia lai ni, khutbeng ziazia lai ni ei maw. Lungdam hang ei, lungdam hang ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. Khutbeng lai vua guai mau khum nai lo hi ven. Nuam mahmah hang ei, Topa'n thupha hong pia inah, Pasian hoihna hangin tuni inah i tate kum sialin hih banga pahtawi zo tawntungin Topa'n pawlpi thupha hong pia ngiat ta hen. Kipahtawina pen val lo hi mah tawh. Pasian in pahtawi ding leitungah deih ngiat, kipahtawi ding Topa'n a deih ngiat ahih manin ah eite a kipahtawi siam tawntung ding zong Topa'n hong makaih ta hen. I hun manah paito ni inah guai, tu inah neihsa tawh. Halleluiah. Hi neihsa tawh Topa gam a dingin mapan kikna hun hi ding a, hi inah sumpi hong apsak ding inah Upa Khup Sang hi henla, upate sumpi dong dingte mai hong pai in, sum apna thungetna tawh hi in, sumpi don sung inah thu zaksak ding a kitangsam bangbang zaksakna le pawlpi khuai-a inah hong zopsuak pah ni inah khutbetna tawh muak ni guai. Ai le sum apna nei pah ni. Nisim ka nuntakna hong kem Topa Pasian, nangman Topa na tate hong cing hong kem inah, ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat hong gualzawhpih bek tham loin, tuni Topa nangma thawhkik ni, Nipi ni siangthote ka pawlpi bup un ah zang thei ka hih manin na tung a lungdam kong ko uh hi. Tunin Topa lungsim pumpi kha bek hi loin nangma piak thuphate sung panin ka ngahna uh tawh kizui-in Topa sawma khatte ahi zongin, citpiakte ahi zongin Topa anphamte le building sum ahi zong Topa, mission sum ahi zongin ah na mai nuai kong paipih laitak un nangman i sum le paite hong piakhia na tate tungah sepna bawlna ngahna panin Topa nangman cidamna, aw Topa sumbawm paibawmte a zah 30, 60, 100 dong thuksak inla, i sum le paite kizat a kizekna munah na gam zaina le khamangthang tampi a man sum le pai a namtui sum le pai a suah theih nadingin thupha nong piaknate hang lungdam ko kawmin hih neihsa sum le paite Jesu na khutkuak mun a apin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa'n hun pha hong ngahsak ahih manin nakpi takin lungdam hang ei. Tuni in ah i hunte Topa'n hong ompih in ah a lamdang ama ompihnate ngah ahih manin nakpi in lungdam hang. Nung nipi khawng a hong kikhawm ngam nai lo, hong kikhawm zong tampi mu ahih manin ah lungdamna thu pulak hang ei. Tuni thu zaksak ding a tuamtuamte zaksak nang nei ning ei. Kisin kawmkawm dih ni. Tena thuzaksakna a tuamtuam dingah khatna ah inn nei thakte lungdampihna cina tukal sungin i sum kempute in inn thak nei guai khutbetna pia dih ni. Tua ciangin ah kua hi paka Muan, Zamkhupte zong a nasepna ah inn thak va lute manin ah lungdamna pia dih ni, khutbetna pia dih ni. Tua ciangin ah a nihna ah tua graduate te khutbetna pia ngeingai dih ni. Den ciangin ah an hong vak ding hi cih pen nidang a hin tuni i hun hoih lo i cianga amah hong vak lo ding maw? Hi na a zenzenin i pawl sungah graduate ngah a hih teng ang kil kha lo i om zenzen a le hong zasak un. Pawlpi in pahtawina hih munah i kipiak theih loh hang hong kipia ding hi cih zong a kizasak hi pah ngei. Tua ciangin ah a thumna ah dena inn mai pan hong kihawm i Zogam lim na khua tek na en leucin a suak lenlan ding hi na, tua pen ZNTV te fund zonna ah hong bawl uh hi na, i pawlpi a ding kipiakhia hi. A taktakin ah dal khat ciangin ah 10 man ding hi a, tua pen i pawlpi in hong piaksak dingin ah ei inn kim in khat ta i lak ding ahi hi. Tua ahih manin ah i vengte a ding hong kilaksak ding a, kilaksak thei ding a, inn khat in khat ta i kim ding ahih manin ah na la ding hi uh teh, na lak kei vua leh ken ngah kha keng i cih loh ding zong thupi ding maw. Tua ahih manin ah ei at ding ciat a ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i humsel panin kihawm leh i ut mahmah hi in ah, ahi zongin ah i khuahun hangin ah kihawm thei lo ahih manin ah ei inn khat in khat ta i ngah theih nadingin ah i lak ciat ding, hong kihawm man lo ding ahih manin ah cih zong a kizasak hi hang ei. Tua ciangin ah a lina denin Sia Thang Bawi in hong gen khin in ah, inn thunget vai a tamin luan gen nawn kei ning. In ah ko Aon pawl bang nai 6 a ciah ka hih manin ah, upate in kong lap theih ding uh a ngelna nei a leh nai 7 lang bangin hun kipan leh nuam maw. Tua ahih ciangin ah an ne lian bek a kong pai ding uh pen, ko zong tawl in ah tua an ne lian ding bek sangin ah inn a ne mai ni e kici khat om thei. Tua ahih manin ah a inn thunget zong Pasian in thupha hong pia, i pawl sungah hong tam tetek. Tua ahih manin ah inn thunget zong la tangtang ding hi hang. Kum khat khat vei deng mate inn khat. Nidangin dawi bia i om lai zong kum khat sum tawng thoih buang hi veng. Tua va la dingin ah tua dingin hih ding hi hang. Tua ciangin ahi thei a leh pawlpi thukimna hi kei. Khangno hun bangah siate hong pai man lohna hang pen ei a pawlpi mite mah in khangno hun tawh kituak a inn thunget lai ciangah siate inn thunget ah va pai ahi hi. Tua ahih manin, tuate zong khangnote in nong theihsiam ding uh leh, a zenzenin inn thunget la dingte in i theihsiam zawh a leh zong tua tawh kitaih kei leh i siate pen khangno hun ah kikhawm pai thei pah ding cih zong i theihsa ahih manin ah tua zong kipulak hi hang. Tua ahih manin ah, siate, upate nong sap vua leh i pai kim theih ding un kisam leh nuam. Khat veivei ciang i kim loh ciangah zong inntekte tha nem thei ahi ta zongin ah ei nasem ciah nai lo khawng zong i hong pai nop mahmah hang piang thei lo ahih manin ah tua hun ding zong i gelkhop tang ding hoih mahmah ding hi cih zong kizasak hang. A ngana ah siate pahtawi ni hong tung ding, October 25 ni kibawl ding, i pawlpi lim citaka bawl ding ahih manin ah ei pen tu ciangciang Tulsa pawlpite sungah ci se dih ni, kiphat pak dih ni. Siate pahtawina lim citaka a bawl phadeuh pawlpite ahih manin ah tua ni a ding kizasak khol hang. Tua ahih manin ah tua ni a dingin ah siate hih tawh pahtawi nuam ing a cin zong na kiging khol ding hi hang. Tua ciangin numei lam, khangno lam ten zong kiging ding hi hang. Pawlpi ten zong a hi thei zahin sia teng, upa teng kikupna hoihtak kinei khin ahih manin ah tua ni a dingin ah, a kigen khol hi hang ei cih kizasak hang ei. Tua ciangin ah pawl sung sum sahian sinna nung ni 8 ni kinei in ah tuate kizasak vat nai lo ahih manin zaksak nang nei ning ei. In ah khatna ah i pawlpi mei sumpi i sawma khat hi in ah, hua tengah, September ni 8 ni ciang maw. Hi in ah sawma khat i ngah buppi pen 578,359 le pia 64 pen September ni 5 ni ah i ngah zah hi. Tua ciangin ah citpiak ngah buppi pen 133,618 maw, i citpiak buppi hi in ah. Tua ciangin ah nungkum youth ten a sum ngah buppi uh pana a zat val pawlpi a ngah uh 811 maw. Tua ciangin ah numei ten zong a sumpi uh pana a ngah buppi uh pana a zat val a sum cian lai teng hong ap to 67 hong ap to in ah, a kisapna om le zong pawlpi a ngen thei hi lai hi. In ah, in ei pen one budget a pai mana kum khat a i ngah zah pawlpi a kigawm to hi cih zong a kitheisak nuam hi hang ei. Tua ciangin ah nungkum a kum lui sum cian pen 88,875 le pia 21 hi in ah. Tua ciangin ah biakinn sap ci in ah i biakinn pen ei a hi loin i gengen mah banga mi nong sap ciang a sap ne se hi ve en pen. In ah mi bang phal pakpak lo vial se hi ve. In ah ka cihnopna, a siava ka cihna hi kei. I phal, i ut a le sapsak, i ut lo, i ut kei le hong sapsak lo. In ah i sapsak cianga a sum en ngaina, 3,000 mate. Tua ciang biakinn Biakinn sap 3,000 hi in ah, tua teng kigawm, a kigawm buppi maw, a kigawm buppi hi in ah, kigawm khawm kha ni uh na vei guai. In ah, tua ciangin ah Gospel Fund sum a cian lai 10,028. Tua ciangin ah 2,020 March kha a i birthday sum a cian lai 3133 hi in ah, hih pen mipi in i piak hi in ah, i nek ding pawlpite nong ba sitset hi, a hun a nem nai loh man hi. In ah i nek ding a kingawm hi in ah, tua ciangin ah biakinn sam mah 3052, tua ciangin ah camp fund panin ah 1760 le pia 70 cih dan hi in ah, tua ciangin ah hih pen, hih ngahna buppi pen hih hi in te maw, hih lamang suak phei ei. Hih ni ngahna buppi pen tua teng khempeuh kigawm pen 694,150 le pia 80 le pia 5 maw. Tua ciang hih a san pen zatna buppi hi in ah, 418,776 le pia 81 kizang maw. Tua ciang tu lian a neih buppi hi leuleu in ah, hih lamang suak ei. In ah tu lian i meng sumpi a cian pen 275,370 le pia 4 tu lianin nei hi hang cih zong kizasak hang ei. Tua ciangin ah building sum, building sum kisit leuleu in ah, building sum pen hua tengah ngahna buppi, i ngahna buppi, kum lui sum cian ahi zong a kingah buppi in ah, 275,428 le pia 65 hi in ah, zatna buppi 186,060 le pia 19 hi in ah, i neih buppi tu lian building sum a cian sinsen pen 89,368 le pia 46 hi. Hih tengah hih za a kici pen tul ding hi in ah, mi khat, nasem mi khat 1000 ta i don sung panin ah, 168,540 kingah ta hi. Khutbetna kipia dih ni ei, ei tengin i piak hi mawk ei. Tua ciangin ah i zatna sung panin ah a vekan ngat lo in ah, i biakinn March kha i birthday ma a pay off ding i cihna sungah, i biakinn pay off ni in ah 149,060 le pia 19 i pay off ni in ah sum kipia hi cih zong kizasak hang ei. Tua ciangin ah mission sumpi ngah buppi pen 24,579 hi in ah, i zatna buppi 7,915 hi in ah, sum neih buppi pen 16,764 tu lai lian mission bum sumpi a cian hi ei. Tua ciangin ah gas sum ci in ah i biakinn mawtaw adingah a tuam a kikoih, datsi thunna ci ni ei. Tua pen i ngahna buppi pen 1,490 hi in ah, zatna buppi a kisit ciangin ah 1,132 hi in ah, tu laitak gas thun nang 358 kinei. Tua ciangin ah numeite a, numei sumpi, numei sumpi pen koi teng a om ei a, kihih neunau ei guai. A hoih dan mai at hi ven, na sawi neunau ei. Numei sum, hua tungah pen tangsum panpan mai ni. Tangsum pen ngahna buppi pen 980 le pia 78 hi in ah, zatna buppi pen 300 hi in teh. Tua ciangin ah numei lawmbawm pen ngahna buppi 6,499 le pia 52 hi in ah, i zatna buppi pen 1,406 hi in ah, neih buppi 680 le pia 78 hi in ah, tua ciangin ah numei lawmbawm ah zong 346 le pia 26 hi ngel in ci, a nuai a kician pha kei. I at bang lian suak lo i man a kithei siam dih ni. Tua ciangin a khangno a zong, khangno sumpi, Sunday school sumpi khawng na kileh cin ah, ngahna buppi 630 le pia 41 hi in ah, tua ciangin ah zatna buppi 200 hi-in ah, neih buppi 430 hi. Tua ciangin ah khangno tangsum ngahna buppi 5721 hi-in ah, zatna buppi 2471 le pia 78 hi-in ah, neih lai buppi pen 513 le pia 78 hi le kilawm ei maw? Tu-in ah hih a nunung pen kiciansak ziau mai dih ni. Pawlpi in i neih buppi i theih nop pen ci mai ni maw? In pawlpi meng sumpi den a i gen sungah 275574 le pia 4 pen pawlpi in sawma khat i meng sumpi pan i neih zah hi-in ah, a nihna building sum, sum cian 89,368 le pia 46 hi-in ah, tua ciang mission sum pan a cian 16,764 hi-in ah, tua ciangin ah i gas thunna a cian den a i gen 358 hi-in ah, tua ciang numei sumpi a cian 680 le pia 78 hi-in ah, numei lawmbawm sum cian 3691 le pia 62 hi-in ah, numei tang sum a cian 346 le pia 26 hi-in ah, khangno sumpi 430 cian in ah, khangno tang sum le lawmbawm pan ah 3249 le pia 78 hi-in ah, Sunday School sumpi 513 le pia 78 cian in ah, tu lian i pawlpi in ah, hih ni 8 ni nung nipi a i ngahte kihel lo in ah, pawlpi in i neih buppi 390,776 le pia 72 nei hang ei. Khutmetna Topa tungah pia dih ni. En ah, haksatna, natna satna tampi kawmkal sungah Pasian i upna tawh i piakkhiat tampi tak i piakhia, tampi tak zong kizang in ah, Topa'n tampi tak mah hong koihsak lai manin Topa tungah lungdamna ko hang. A piakhia mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu-in ah i maban ahi biakinn lam ding maban nei hi manin ah, nasem mi khat ciang 1000 i cihte zong pia toto lai ding hi a, pia nai lote in. Tua ahih manin ah a manlangin biakinn i neih zawh nadingin Topa'n thupha hong pia in ah, kialpi hun sungah sum zat ding teng li dektak nei i man nakpi takin lungdam hang. Hihte dap pah in ah biakinn thak Topa'n hong pia ding hi cih zong i lametna hi. In ah, lungdam ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Nakpi takin khutbetna khat vei pia lai ni guai. Lungdam mahmah ngei tuni. Citpiak ahi zongin, sumpi tawh ahi zongin ah, sehsuahte, anphamte tawh i kihelna khempeuh Topan thupha hong pia henla, i piakkhiatna thaman Topan a zah tampi ngatsak ta hen. Tua bek tham lo-in ah, tuni thuzaksak zong kician, i sum neih zah zong thei a ngei mah tawh. Piakhia ziahziah lai ding ei, halleluiah. I neih zah thei ciangah piakkhiatna nuam e maw. Ai na guai. I neih zah thei kei leng piakkhiat khawng baih kisa lo ei cia maw. Tun en i neih zah thei ciangah piakkhiat khawng peuhmah iksik lo ding. Sum sayan hong kilak sitset hi cih dan maw. Hi na lungdam mahmah hang, tua ciangah khangnote zong i la ngaih theih mahmah mah tawh hong makaihsak Suanno Topan thupha hong piaksak henla, a sa hong kihel khangno khempeuh Topan hong makaihsak in ah, a zah tampi in Topan hong lapsangsak ta hen. Lungdam ai guai, i hunte tuna ban pai ni na, tuni thai ngah hia guai. Hun zang ding bel ai cipi phot maw. Tha ngah mahmah ve. I bek pin dingto photphot dih ni guai. Bang le bang le dingto photphot dih ni. Hun pen tuni hong sawt kha dih ciang na kizal dih bo. Na kizal, na kizal. Hun hong sawt mahmah dih hi tuni maw. Na ci na sa khawng na hih dekdek bo. Ngai leh, tuna hunpi sap ma in ah Salom. A ngaih pha mahmah in Salom. Gen, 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 gen. Cih kik kik kul nawn lo, i ot zah ding thei khitsa. Salom. Khat, nih, thum. Salom! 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 Khut beng ziahziah. Hei, tuna eite lakah Pasian kammal tawh tha hong pia in i nuntak nading kha lam taksa adingin ah tampi tak phattuamna hamphatna i ngah nadingin ah ama kammal a pulak ding Sia Sangpi le a zang ding Kha Siangtho muahna in ah i vekpi in khutte sang lam in awng in amah sam ni guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tulai, ding lai, ding lai. Khai le guai. Tuni in ah i Lai Siangtho tangtelna tukum i pawlpi thubulphuh mah hi. Philippi a lian 3 a neu 13 le 14na i vekpi in simkhawm ni. Media ten hong lasak unla. Khai le kituakin sim ni le Philippi a lian 3 a neu 13 le 14. Sanggamte aw, tua hamphatna a ngah khinin ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrist Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka ta hi. Khut beng in ah Topa tua lungdam ko in ah tu cian ni le. Tuni in ah Topan thupha hong pia in ah ama kammalte pulak thei ding, ama kammalte za thei ding bek tham lo in ah tuni in ah hun thupi khat ahi i ta i naute gualzawhna, lukhu nelkai ngahnate, pahtawinate, hun manpha tampi tak i zang a, nakpi takin lungdamhuai ka sa hi. I nuntakna sungah, i sepna i bawlna ah hih ci bang lawhcinna, hih ci bang gualzawhna i muh tak ciangin ah hih pen Pasian hang hi, Pasian thupha hi, Pasian hong tonpihna hi ci-in ah Topa tungah lungdam ko masa hang. Tua hi-in ah i nuntakna sungah Topan thupha hong pia in ah, damna teng pia in ah, a beisa hun sungin ah natna, satna, dahna, kapna tampi tak om mah leh, tuate Topan hong gualzawhpih khin, tuate Topan hong kalsuanpih khin, Topa tungah lungdam hi hang. Tukum, tuni September 20 ni i et tak ciangin ah tukum bul a kipanin ah ni 264 ni hi in ah kum bei nadingin ah ni 101 cian lai hi. Tua hi in ah seh thum suah seh nih val bang Topa in ah i nuntaknate hong kalsuanpih in ah, hong tonpih in ah, ama ompihna hong musak Topa tungah lungdam ko hang. I nuntaknate i et tak ciangin ah mi tampi takte in ah a beisa thute lungngai in ah, a beisa thute hangin ah lungkham in ah, mailam bangci nuntak ding, tu laitak bangci kalsuan ding, mailamah bangci kalsuan ding cihte kalsuan thei nawn lo in ah, masot thei lo in ah om thei hi hang. A beisa i sepkhialhna, ahih kei leh i ngaihsut khialhna, i gamtat khialhna hangin ah tuate in ah i nuntakna tampi tak hong zo thei hi. A beisa hun a i thuakna, a beisa hun a i gimnate in ah i nuntakna, i mailam kalsuan nading na tampi tak hong guksak in ah hun tampi tak kibei thei hi. Mawtaw hawlna i et tak ciangin ah, mawtaw i hawl tak ciangin ah, i et nading mawtaw man pen golpi khat om in ah, i nunglam et nading pen a nauhcih man pen a neu cilik khat bek kikoih hi. Bang hang hiam cih leh mawtaw i hawl ciangin ah, mailam ah i pai ciangin ah, i mai ngat ding mawtaw, i mai a i pai nading a nauhcih man cia khawng khat koih kiau kua mawk lehang kipaikhial ding hi, kihawlkhial ding hi. Ahi zongin ah a mai-ah man lianpi kikoih in ah, a kikoih tak ciangin ah i mai pai nading, i kawi nading, i khawl nading, i pai nadingte kilungkham lo in ah nuamtakin kipai thei hi. A nunga nauhcih man pen i bek ding ciang i nungah bang om hiam cih tawmkhat i etpak nading bek ahih manin ah lianpipi kikoih lo hi. Mawtaw, tua ahih manin ah i nuntakna sungah tua ci bangin ah a nauhcih man bekbek usapi in ah thupi sa in ah tua bekbek en lehang i mai-ah, i maitai nadingah vai nawngkai mahmah, i utna tan kitun ngei lo ding hi. Tua hangin ah man, a mai-ah man lianpi kikoih in ah nauhcih man dingin ah a neu khat bek kikoih hi. Tuni mahmah in ah i nuntakna, i kalsuanna ah i nunglamte lesson lak nading, tenkhansa lak nading bekin zang ding hang a, tuate tawh lungkhampih lo ding hang a, vulpih lo ding hi hang, mainawt ding hi hang cih a pulak nuam hi hang. I nu le pate nidang lai bangin ah i pi le pute khawng ahi zongin ah khua khat panin ah khua khat a piat ding tak ciangin ah ngaihsun zo lo hi. Khua mah, inn lui mah ci tantan uh hi. Tua bek tham lo in ah hih inntek mikangte mahmah zong amah a pianna uh hua khuata khawng cih bang, mawtaw, khuano khawng cih bang na khelah mahmah in ah na om thei uh hi. Israel-te nuntakna i et tak ciangin ah Egypt gamah kum tampi tak salin omin mite sila suakin ah, sila cih tak ciangin ah sepman ngah lo, naitha ngah lo, mawtaw, a mawkna na sepsak. Tua bangin omin ah hih Gamlak Vakna lian 11 a neu 4na bang i et tak ciangin ah Egypt gama a mawkna i nek ngasate, tangmaite, dawnpawlte, luisante, luikangte i ngai hi, i phawk hi ci tazen uh hi. Pasian in ah Mosi zangin ah Egypt gam panin ah a paikhiatpih tak uh ciangin ah a duh hun in ah tui, a duh hun in ah tui pia in ah sa, a duh hun in ah sa pia hi. Himah taleh hua Israel, Egypt gama a ngasa nekte uh, a dawnpawl nekte uh phawk hang ci-in ah Pasian phunsan in ah a nuntakna uh a om thei hi. Tuni in ah ei mimal khat kim ciat zong tuni in buaih ngahte ahi zongin ah ei mimal kim nuntakna a beisa tungtawn in ah tuate a kinga hi lo in ah i maingatna sungah Dena Sia Thang Boih cih bang mah inah maw taw, tua i tunna ciang tawh a lungkim hi lo inah kalthak suan inah mai a nawt dingte hi hi. Piancil lian 12na sungah i et tak ciang inah Abraham in thupha ngah ding tak ciang inah a pianna gam, a pianna khua Ur khua nusia inah tua pan inah kong lah nading gamah pai in ci inah Pasian in samkhia inah a paikhiat kul hi. I thupha san nading inah tut mawkmawk le om mawkmawk tawh thupha kisang lo kha ding hi. Gualzawhna kimu lo kha ding hi. Dena Thang Buai na cih mah bang inah lai i zawh nading inah lai tawh i kilailai kul ding hi maw taw. Mawk tuttut inah i om tak ciang inah gualzawhna kingah khol lo lel kha ding hi. Tua bang inah mun khat khit, mun khat pan mun khat i kituah ding tak ciang inah, i kipem ding tak ciang inah baih khol lo kha thei hi. I lamet leh i ngaihsut zong bang lo kha thei ding hi. Bang hiam cih leh, Aeon ah ka nasepna Aeon ah ahih manin ah tua tawh kisai tawm khat hong pulak hi leng. Kei pen control box le final wire ah sem in ah sauveipi tak sem ci ni. Tua bangin ah ni khat ni ciangin ah ka lawmpa fire station a sempa Kawlgam ciah ding ahih manin ah nang kal nih khawng sin inla ciah sung hih fire station a sem in ci-in ah ka makaite'n hong sawl hi. A tangpi in ah mivomte ahi zongin mikangte khawng ahi zongin amau sep khat ahih kei leh sem nuam khol lo e. Nusia zia bangmah thusim lo ci ni in ah. A tua ei zong i sep ngei lohpi khat ahih manin ah, ahi zongin ah makaite'n gen ahih manin ah aw leh ci-in ah sang in ah tua fire station ah kal nih sin in ah lawmpa Kawlgam va ciah kha sung va ciang tun kik ciang nangawn in ah kei sep suak ding deih mawk uh e. Hei la a kipatna kipan kipan i hih cianga baih lo ci ni. Ahi zongin ah tua bang tawlkhat ka sep khit ciangin ah tua muna ding khat la-in ah ken ka sepna luai a pai kik in. Hun hong pai toto in a nidang tak ciangin ah tua bang ka sepna hangin ah ka makaite in ah kei pen midang khat sangin ah hong deih zaw ci ni. Mata, bang hang hiam cih leh en mun khat mun nih bangah sem thei zaw ahih manin ah hua tengah khat bek a sem thei sang en hiah mun nih kisem thei zaw ahih cianga hong kideih zaw. Mata, ka gen nopna tuni in ah tua banga ka pai tak ciangin ah ken zong baihsa lo hi. Tua ciangin ah team leader i cih ciangin ah sign thu khial leng zong ei tungah bangci ding hi a, hong kimawhsak ding hi mawk ahih manin ah i tel lohpi a maw tawh i hih tampi tak om ci ni. Ka gen nop in ah tuni in ah mun khat pan mun khat ah i piang ciangin ah baih tuan lo hi. Hamsa kisa hi, ahi zongin ah tua tungah thupha om hi cih a pulak nuam hi hang. Topa maipha zonna ah tuni in ah biakinn kikhop khawng bang inn ah om hithiat in ah TV khawng en hithiat, phone khawng mata Facebook khawng en hithiat, tu hithiat, bawlung puai khawng en hithiat lelleng nuam zaw hi mata. Tua hangin i kikhop loh bang sauvei ta in ah i kikaihkhop kik ding pen baih nawn peuhmah lo mata. Khangnote bang zong kihi sialsial. Numei kikhop khawng zong kihi sialsial mate. Nipi ni khawng zong pen tampi tak awng lai ci ni. Ka gen nopna ah tuni in Topa maipha zonna ah, Topa deih bang nuntakna kalsuanna ah a nop khin na hi zenzen lo hi. Topa hong gualzawhpih, Topa hong makaihna sungah i kalsuanna a nuam khin, a nuam nuntakna na hi zenzen lo hi. Philippi a lian 4 a neu 12na sungah Paul in bang ci hiam cih leh, ka hau a ka zawng zongin, ka vak a kial zongin, koi mun koi hun hi ta leh a lungkim dingin a kisinsa in ka om hi. I nuntakna sungah Pasian deih bang nunta in, Pasian deih bangin kalsuan ding i kithawi laitakin, tuni in ah Paul cih mah bangin ah ei nopsakna, ei lungkimna hi lo zaw in ah, Pasian in bang deih hiam, Pasian in bangci dingin ah hong deih hiam cih i phawk ding lunggulh hi hang. Israel-te tua ci bangin ah Pasian tungah phun in ah Egypt gama a lunggulh uh hamsapi kholpi tawh a nek uh ante phawkin a om tak uh ciangin ah Pasian in ah kamciam gam Kanaan gam musak lo hi. Pasian tungah phunin, Pasian tungah pau in a om tak ciangin ah Kanaan gam lut ding, kamciam gam lut ding na lutsak lo hi. Topa Jesu in ah a nungzuite a thuhilhna ah numei khat gentehna na gen in ah, tua in kua hiam cih leh Lot zi ahi hi. Luka lian 17 a neu 30na pan en suk lehang, Topa hong kilak ni ciangin innkhum zanga omte in inn sunga a omnate la lo dingin, la dingin kumsuk nawn kei uh hen. Lokuante zong inn ah ciah nawn kei uh hen. Lot zi na ngaihsun un ci hi. Lot zi i et tak ciangin a tangthu pen tawm mahmah hi. A nu le pa kua hi a, koi panin ah hong pai hi a, a min bang hiam cih kithei lo hi. Ahi zongin ah ama thu pen Topa Jesu in ah Lot zi na phawk tawntung, na mangngilh kei un ci-in ah mangngilh loh nading thu na pulak ahi hi. Tua ahih leh bang hangin ah phawk ding hiam, bang hangin ah mangngilh lo ding hiam? Piancil 19na sungah Pasian in ah Sodom le Gomorrah hal dingin a tangthu i theihsa ahih manin ah vekpi in gen nawn kei ni in ah, Sodom le Gomorrah hal dingin ah thu pia in ah vantung mite in ah tua Lot-te innkuan hehpih ahih manin ah thupha pia in ah, hih Sodom panin ah manlang takin ah tai un, Pasian in hal ding hi ci-in ah thu pia hi. Tua bang zan a pi un amah um zo lo lai uh hi. Lot bang bang sem bang hih ding cih thei lo in ah kipeipei hi tuak hi. Tua bangin ah a tai theih loh tak ciang vantung mi in ah a khut uh la in ah khuanual a taikhiatpih hi. Taikhiatpih in ah na nuntak nadingin ah na mailamah tai un, nunghei kei un, mainawt un ci-in ah thu pia hi. Tua bangin a innkuan un suakta dingin a tai laitak un ah a zi a nungah tai in ah Sodom i manphatna, neih le lamte, hauhsaknate ip lai ahih manin ah a nung a et ciangin ah cikhuam suak hi. Tuni in ah Pasian makaihna, Pasian lamlahna i pai laitakin ah i nung heihei a ahih leh leitung nate, leitung hauhna sum le paite i thupisak a ahih leh tuni in ah hih Lot zi bang ding hi hang ci-in ah Topa Jesu in ah a nungzuite thuhilhna in a neihna, thuhilhna in ah a zatna i mu hi. I kim le paam, i pumpi zongsakna ahi zongin ah sum le pai huaihemnate nusia in ah Pasian mai-ah i zot ding pen tuni in ah Pasian in ah hong deih ahi hi. Tua bangin ah a beisa thute i ngaihsutsut tak ciangin ah a beisa thute in ah i kal, i mailam a ding, i maingat a ding thuphate pen hong khaktantan na hi hi. A beisa thu tungtawnin ah lesson la in ah kalsuan in ah i om ding pen hih Paul in den a i Lai Siangtho simna mah bangin ah a beisa thute mangngilh bawl in ci-in ah Lai Siangtho kiteina pawlkhat bangah a beisa thute mangngilh in ci maw taw, mangngilh bawl hi lo in ah mangngilh dingin hong deih lai hi. Topa Jesu in ah hih Lot zi na phawk un ci-in ah, tua mah bangin ah Paul in ah a beisa thute mangngilh ing, nusia ing, paisan ing ci-in ah na pulak hi. I nunglam i et ciangin ah, a beisa thute i ngaihsut ciangin ah kisikna le lungkhamna, kimainawt theih lohna hong piang thei lel bek hi. Tua ahih manin ah ei thu-um mite, ei tapidawte in ah I mailam en ding hi hang. I mailamah Pasian in ah i gamtat zia ding hilh mah bangin ah ama deih bang nungta in ah ama deih bang kalsuan dingin ah Topan tuni in ah eite hong deih hi. Johan a lian 10na sungah a neu 10na khawng i et tak ciangin ah a nungta maimai ding maw taw. A nungta maimai dingin ah hong deih hi lo in ah tuni in ah a kidim let nuntakna, a kicing nuntakna nei dingin ah Topa Jesu in ah eite hong deih hi hi. Jeremiah 29 neu 11na ah Pasian in ah i mailam a ding i nuntakna dingin ah a hoih a gelna, a hoih a gelte aman a theihna hih Lai Siangtho tungtawnin ah mu thei hi hang. Eite a dingin ah gelna neih, gelna hoih hong neihsak Topa hi hi. Gelna hoihte hong neih, hong bawlsak Topa hi hi. A beisa tungtawnin ah tuni-in ah tengkhansa la ding hang a, Pasian hong piak pilna tawh tu laitak i nuntakna sungah kalsuan in ah i mailam nuntakna ding thungetna le cihtakna tawh kalsuan ding hi hang. Pasian maipha zongin ah ama kammal thudik thumanphate umin mailam mainawt ding hi hang. Tukum hi thubulphuam mah bangin ah mainawt kum ci hi hang. Tukum sung i thubulphuh ahih bangmah in ah tuni-in ah kum kipat a kipan tuni ciang ni 264 sung maw taw i kalsuanna ah Topa in bang ciang hong tonpih a, bang ciang mainawt ta hiam? Mimal khat kim ciatin ngaihsun ding hi hang. Pasian ompihna, Pasian khutma, Pasian khemate tuni-in ah bang ciang innkuan sungah ahih kei leh ei mimal nuntakna Pasian hong tonpihna bang ciang mu hiam? I nuntakna dingin ah Pasian in ah hih leitung ciang bekah a nuamsa maimai ding leh hih US ah inn nei dingin ah, mawtaw hoih nei dingin ah cih ciang maimai hi lo in ah, tawntung a dingin ah maw taw geelna hong neihsaknate tuni-in ah a thakin phawkin ah tua tungtawnin ah kalsuan a mainawt dingte hi hang cih pulak nuam hi hang. I nuntakna sungah ngimna, tupna, geelna i neih ding pen nakpitakin thupi hi. Tuni-in ah tua ciang tung ding, tua ciang sem ding, tua ci ding cih maw taw i geelna in ah i nuntakna hong manphasak in ah i nuntakna hong thupisak ahi hi. Obama neu lai-in ah Jakarta sangkai nam laitakin ah bang ci hiam cih leh, a siamahte in ah my dream maw taw, ka sunmang cih, sasisa kong atsak in ah, tua bangin a atsakna ah Obama in bang hiam cih leh, ka gol ciangin ah US President ka suak ding hi cih ama dream, a sunmang maw taw, tua at hi ci mawk hi. Khangnote thupi hi, tupna ngimna. Khangnote bek hi tuan lo hi. Ei a golsate zong tupna ngimna i neih ding thupi hi. Tua in ah, tua i tupna i ngimna in ah hong hawlhawl, hong hawlhawl na hi hi. Paunak 29:19na ah vision maw taw, muhkholhna om lohna ah mihingte kisia hi ci hi. I nuntakna ah i sunmang, i vision, a golna zahzah, a liatna zahzah pen i nuntakna i a manphatna, a liatna, a golna tawh kiciamteh thei hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Philippi a lian 3 a neu 22na sungah tuate a ngah khin zo, a picing zo in, picing zo ing a ci ka hi kei hi ci-in ah Paul in na gen hi. Paul nuntakna i et tak ciangin ah na lian tampi tak na sem hi. Ahi zongin ah ama nuntakna a ki-et ciangin ah hua a mai-ah a etteh ding Jesu i lim le mel, Jesu lim bangin ah a gah tawh a kitehkak tak ciangin ah bangmah kisa nai lo, ngah khin kisa nai lo hi. Picing kisa thei nai mahmah lo hi. I tapidaw nuntakna ah, i nisim kalsuanna ah leitungah nungta lai i hih manin ah Jesu tawh kibang siset zo lo mah ding hi hang. Ahi zongin ah tuni in ah Jesu lim le mel pua in ah, Jesu lim le mel etsuan, mitsuan in ah kal khat khit kal khat ah Jesu lim le mel a sun tektek dingin ah tuni in hong deih hi. Tua hangin ah Paul in ah kung dongah ka tai hi. Kung dongah tai tak, tangtakin ah ka tai hi ci hi. Paul laikhak atna sungah i et ciangin ah tai kidemna tampi tak na zat, a zatna mu hi hang. Tua bang tai kidemna ah kung dong cih tak ciangin ah Pasian in ama tungah sep ding bawl ding a piakte zo khin nai lo, zo khin kisa nai lo ahih manin ah kung dongah tai ing. Tua ka hih ciang, tua ka tunna ciang tawh lungkim nai keng ci-in ah Paul in a pulak ahi hi. Picin nading, khantoh nading manaw in ah a hanciamto ka hi hi ci-in ah Paul in a pulak ahi hi. Paul nuntakna i et tak ciangin ah hih Philippi Lai Siangtho bu bang pen AD 62 kimin a at hi-in ah tua laitakin ah thong sungah a om ahi hi. Tua hi-in ah Thuciam Thak sungah bu 14 Lai Siangtho bu na at in ah a masa in ah Galati, Thessalonica masa le nihna, Korin masa le nihna, Rome, Efesa, Kolose, Filemon, tua ciangin ah Philippi, Timote masa, Titu le Timote nihna, maw taw a banban in ah tua bangin ah na at suk diudeu hi. Hih laibu teng i et tak ciangin Thuciam Thak i a langphial bang maw taw Paul at hi kici thei hi. Tua bek tham lo-in ah ama nuntakna i et tak ciangin ah Asia Minor, Greek khawng ahi zongin ah pawlpi tampi tak na phut in ah ama hangin ah pawlpi tampi tak na dingkhia hi. Ei dan leh founder maw taw, pawlpi founder suak ve. Tua hi-in ah Pasian in ah ama nasem dinga a sap, Damascus lampi panin ah a sap a kipanin ah hih a thongkial a lai-at ciang pen kum 20 sung bang Pasian na nasia takin ah a siam tawpin ah, a hih theih tawpin ah a sem Paul nuntakna ahi hi. Ahi zongin ah tua bangin ah na lian tampi tak sem, Lai Siangtho at, pawlpi phut, pawlpi phut bek hi lo-in ah siate, makaite hoih takin ah pantah, a picin dongin ah pantah. Tua bangin ah na lian tampi tak sem hi napi, Paul in tua ka dinmun ciang tawh lungkim keng, kung dong zuanin tai ing ci-in ah na pulak hi. Buaih late, tuni-a kikhawm u le nau mimal khat kim ciat tua ciang dingin ah Topa'n hong deih lo hi. Mailam hun ah ama deih bang nunta i kalsuan a hi leh na lian tampi tak maw taw. In hih US i tuntung khawng bangin ah ei mi mawtaw nei tawm mahmah in ah, mawtaw a nei sunsun pen 2500 man khawng hi in ah, tua pen hoihsak cih taka hoih kisa in ah maw taw, a nei zote bang ki-eng cih taka ki-eng in ah, ahi hangin ah hun hong paito in ah tun a thak bekbek kila ziahziah maw taw. Inn khawng zong e, inn hoih nono. Tuni in ah Pasian um a, Pasian muang a i kalsuanna kai leh i mailam a ding a hoih a geelnate Topa'n thei hi. Tua teng pia ding hi. Paul nuntakna i et tak ciangin ah ama dinmun ciang tawh lungkim lo hi. Tua tunna ciang tawh lungkim thei mahmah lo hi. Ei bang hi leng bel tua ciang phazo ta lel pension la ta ding maw tawh tawlnga phot ding khawng zong kici kha mai thei ding hi hang. Ahi zongin ah Paul in tua bang ciang tawh a lungkim baih hi lo hi. A sih dongin ah kung dong ka tun mateng tangtakin ka ta hi ci-in ah na pulak ahi hi. Ama dingin ah na lian tampi tak sem khin mah leh khantoh nading mun awng tampi tak nei lai hi cih nopna hi. I khantoh nadingin ah tuni-in ah tua i tunna ciang dinmun tawh i lungkim a hi a leh kiamsuk lam a manawh hi ta hi a. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna ah Lai Siangtho lungdamna thubu teng bang sim maw tawh, Mate, Marku, Luka, Johan teng bang sim. I sim khit tak ciangin ah thuciam thak teng, thuciam thak teng i man khit tak ciangin ah thuciam lui teng, khatvei i sim khit ciangin ah khatvei sim kik leuleu cih bangin ah i picin nadingin ah ei mahmah in ah i hanciam ding nakpi takin thupi hi. I tai kidemna pen man nai lo hi. I tai kidemna ah ei mahmah in thasan kul in ah, ei mahmah in ah i hanciam kul ahi hi. Tua ciang tawh i dinmun tawh i lungkim kei a hi leh khantoh lam manawh lai hi hang cih zong pulak nuam hi hang. Tua na tunna ciang tawh na lungkim a hi leh kiatsuk lam manawh maw tawh. Ahi hang i lungkim nai kei a hi leh khantohna ding maban nei lai hi hang. I maban limci lai hi cih pulak nuam hi hang. I khantoh nadingin ah a beisa thu ahi zongin ah, i tuahkhak thu ahi zongin ah letmiau pahpah lo ding hi hang maw tawh. Hamsatna i tuah ciangin ah phu ding hi hang. Sia Jem Pau Pu in ah a gen ngei maw tawh, thupi ka sak mahmah. Vanleng a lenkhiat ding ciangin ah leitung panin ah, lei panin ah vantung a lenkhiat ding laitak pen a thaneih khempeuh sukin maw tawh vantung a lengto hi. Tua laitak pen a bangci ding hi a, a thaneih khempeuh maw tawh a sukkhiat hun hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah sangkah sangnaupangte ahi zongin ah i gualzawh nading pen i hanciam kul hi. Tua bangin ah lei pan ah lengkhia khin phot in ah vantung a tun ciangin ah bangten floating ci maw tawh, a leng bangci ding a thasan kul nawn lo e. A leng phei mang hi ziau ta ci ni in ah, lei panin a lenkhiat tawh kibang nawn lo maw tawh, thasan kul nawn lo. I nuntakna sungah i gualzawh nadingin ah tuni-in ah give up ngei lo ding hi hang maw tawh, letmiau ngei lo ding hi hang. Spurgeon, Manglai-a thugen siam maw tawh, tua pan ah a lai-ah na khat ah bangci hiam cih leh, hih US gam ah nidang lai-in ah kial tungin ah, tua leh khuata khat ah tua a neih zaw deuh, a hau zaw deuhte in ah antang ip hawm in ah, tua mizawngte inn mai-ah antang ip khat va koih hi ci hi. Antang ip khat koih in ah, tua pan ah, tua innsung pan ah naupangno numei khat hong paikhia belbel in ah, tua antang ip hong in ah, tua antang sunga antangte pen haino khat tawh la in ah a inn sungah antang koihna bung sungah va tei hi ci. Tua pan ah va pai ngiatngiat. A tua ciangah a tua pan, a puak pan zong. Hello. A tua le a puak pan zong hih banga khat khit khat na pai mawk cih hun ciang zo ding na hiam? A vekpi in innsung tum zo ding na hiam ci-in ah pulak hi ci. Tua ciangin ah tua naupang no nun zong en teitei in ah bang gen hiam cih ngaihsun kawmin a dawnna bang ci hiam cih leh, a hun hong tung peuh leh mate, a hun a kicin nak ahih leh a vekpi in a tum zo ding hi ing ci-in ah dawng hi ci. I Khristian nuntakna zong mate, thakhat thu a bel picing pah lo ding hi hang, ahi hang damdam in ah mate, i nuntakna zong gualzawhna i cih pen ni khat thu, zan khat thu a kingai lo hi mate. I lai-onna gualzawhna cihte zong zan khat thu a kingai lo hi. Nisim in ah consistency ci mate, Mangten pongman takin ah i kalsuan tohna kai leh ngah ding hi hang cih, gualzawhna ngah ding hi hang cih pulak nuam hi hang. Mihingte, lai-at siamten mihingte pen khenpi thum in ah na khen uh hi ci. Khatna ah group khatna kuate hiam cih leh hih thu le la a piangsakte mate, thu le la a piankhiat nadinga a piangsak mihingte mate, khatna ah. Nihna ah tua thupiang a ente pen group nihna na seuna. A thumna ah tua thupiangte zong phamawh sa se lo, tua thupiang hanga zong bangmah awlmawh se lo am cih bangin ah mi khen thum in ah na khen uh hi. Hih khen thum i et tak ciangin ah Paul uh pen nambat khatna ah thu le la a piangsak mate, thu hoih thu manpha a piangsak a nuntakna kimu thei hi hang. Lungdamna thu gen in ah, amau Judah gam bek hi lo in ah Gentile-te kiangah lungdamna thu gen in ah, Asia Minor khualzinna, khualzinpi ci ni in ah, thumvei tak mate, ni khat khualzinna hi maimai lo ci ni in ah, khualzinna thumvei bang na nei in ah, pawlpi phuan in ah, siate na panta in ah, mun khat khit mun khat lungdamna thu gen in ah, tua bangin a omna sungah bawlsiatna hi zongin ah, hamsatna, a khualzinna bangah a tembaw khong kisia cih bang ahi zongin mate, thong sung khawngah na kikhia in ah cih bangin ah, a nuntakna sungah a henhuai het lo na tampi tak na phukha in ah, a omna mu thei hi hang. Dena Lai Siangtho simna tang 13na bang ci hiam cih leh, ahi zongin ka hih khat om a na ci hi mate. A sep a bawl khat om hi. A sep 10 bang, ahih kei leh nga bang na ci lo in ah khat bek om hi ci hi. Tuni in ah i gualzawh nop ahih leh na tampi tak sawk lo ding hi hang mate, tampi tak uk lo ding hi hang. Khat hanciam ding hi hang, khat focus ding hi hang. Tua khat tawh kisai in Marka lian 10 a neu 21 ah Jesu in ah a hau tangvalpa kiangah, na kisap khat om hi. Na neihsa teng zuak inla mizawngte na pia in ci hi. Luka lian 10 a neu 42 ah Jesu in ah Martha kiangah, a kisam na khat bek om a, Mary in a hoihzaw teel khin hi. Ama tung panin ah kilakkhiatsak lo ding hi ci-in ah na pulak hi. Late 27 tang 4na ah, Topa tungah na khat ka ngen khin a, Topa inn sungah ka khan tawntungin om nading, Topa hoihna et ding le a biakinn sungah a maipha zon ding ahi hi ci-in ah David kumpipa in ah lai na at hi. Tuni in ah i nuntakna i gualzawh nadingin ah na tampi tak hih niainuai lo ding hang a, mate, khat tawh tua focus in ah kalsuan ding hi hang. I nuntak nadingin ah na gelkhol ding hi hang. Gelkholhna nakpi takin thupi hi. Khatvei British lai-atpa George Bernard a kici lai-an minthangpa khat om hi ci. Tua pa in ah hua suang milim bawlna mata khat ah va hawh in ah, tua suang milim bawlpa Jacob Epstein a cihpa kiangah va hawh in ah, tua bangin a paina ah a suang tumpi bekbek kitung temtam in ah, tua lai-at pan zong, George in zong, hih na suang tumte bang bawl, bang ding hiam, bang bawl sawm na hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah, tua yohthuh bawlpa in ah, a ngimngim lai hi, a gelgel, a ngaihsunsun lai hi ci hi. A tua le a lai-at pan ah, George in ah, tua banga na gelgel mawk, ko lai-atte pen nai khat nai nih sunga tam veipi tak kikhel mata, tam veipi tak a kilaih thei, i lungsim kilaih ahih manin ah, nang nai ci gelgel mawk leh bangci tangtun ding na hiam ci-in ah pulak hi ci. Tua le tua yohthuh mata, suang milim bawlpan zong bangci dawn hiam cih leh, nang a pen awngsah li khawng a gelh mata, a gik laidal i phiat ziau pen bang hi ol mahmah hi. Ahi zongin ah kei a pen tan li bang a gik suang tumpi tua banga laih ziau ding pen baih lo hi ci-in ah na pulak ngei hi. I nuntakna sungah nitak an khat, ahih kei leh zing an ding khat i zon ziau pen hamsa lo hi mata. Ahi zongin ah i nuntakna tawntung, i nuntak tawntunga a kimang ding na khat i cih ciangin ah tua pen na baih lo hi. Inn lei ding khawng i cih tak ciangin ah ngaihsut kul ta hi mata. Dena Sia Thang Boih pulak mah bangin ah zi nei ding, pasal nei ding cih khawng ciang ngaihsut kul pian ta hi mata. Kimu pak in ah kiteng pah cih bang om thei sam lo hi te maw. Tua hi in ah ngaihsut kul le gel kul mata. Tua hi in ah i nuntakna sungah i lawhcin nadingin ah, na khat peuhpeuh gualzawhna i muh theih nadingin ah gel ding hi hang. Pasian in ah tomno sung khat a ding, tomno nopsak pak nadingin ah hong deih lo in ah, long term mata, a sau ngimna gelna i neih ding hong deih ahi hi. Tua hi in ah tawntung a ding a kimang ding, tawntung a kizang thei ding ngimna teng deihsak ahi hi. Paul in ah a sep a bawlna ah, a gamtat a luhekna ah Jesu mitsuan in ah na kalsuan hi. Tua hi in ah a sep a bawlna ah zong ni khat ni ciangin ah thaman kihawmna ah a citak ka nasempa aw, a hoih ka nasempa aw a cih ding pen ngak in ah, tua a tunna ciang tawh lungkim lo in ah, mainawt in ah, hanciam in ah a taina i Lai Siangtho simna tungtawn in ah mu hi hang. Paul nuntakna i et tak ciangin ah leitungah hamphatna, nopsakna, cihtheihna a kigenna tawm mahmah ding hi. Thongkiatna peuh, kisatna peuh mata, dena i gen mah bangin tembaw kibutna peuh, bawlsiatna peuh a thuakna a tamzaw kimu hi. Ahi zongin ah hih leitunga ka thuaknate bangman ngaihsun keng, phamawhsa beek keng ci lai mata. Paul in ah ka ngah ding hamphatna ka ngaihsut ciang hih leitunga ka thuaknate phamawhsa keng ci-in ah na pulak hi. Ei bang hih ama sep teng bang sem leng pen ei le ei kiphat a kinitum kha thei ding hi mata, ki-uang gen kha mahmah thei ding hi. Ahi zongin ah ama tunna ciang, ama sepna ciang tawh lungkim lo in ah, mainawt in ah, kalsuan in ah, kunglam ka tun dongin ah tangtakin ka tai hi ci-in ah na pulak hi. Tuni in ah i tunna ciangciang panin ah bang dinmun, bang dinmun i tung zongin ah mainawt in ah tai ding hi hang. Mainawt i cih tak ciangin ah a siasa khat maw taw, a sia lamah mainawt ding hi lo zaw in ah, hoih a sia panin ah hoihna ah, a hoihsate zong a hoih panin ah a hoih zaw sem ah mainawt ding hi hang. I tunna ciangciang panin ah, i sepna munmun panin ah mainawt ding hi hang. Tua i tunna ciang tawh lungkim lo ding hi hang. Tua i tunna ciang tawh phatai ci lo ding hi hang. I tunna panin ah a hoih zaw, pha zaw a mainawt dingin ah tuni in ah Topa'n deih hi. A beisa thute mangngilh bawl in ah, a beisa thute mangngilh in ah, kunglam zuan in ah, tangtakin a tai kim dingin ah Topa'n a tate mimal khat kim ciat a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam e. I zak kammalte Topa'n a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang ei. I pawlpi thuzaksakna pawlkhat hong zom ning in ah, mai kal sungin ah i kha i kal tawpna hi, hi ta ahih manin ah sawma khatte veng makaite nong donsak ding cih hi in cin, tua tak ciangin ah Zeli tawh a piate zong lungdam mahmah in ah, tua sawma khat mai kal sungin ah veng makaite in a i thei lem thei dan in ah hong kaihkhopsak ding hi cih tua pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah hih i bulletin a nung lamah na en le uh cin 2020 hi in ah, tu kha zong bang zong, tuni bang zong September 20, 20 bekbek pen thum kingawm in ah tuni. Hih lai-ah na en le uh cin lungdam bawl la dingte ci-in a kigelh in ah, lungdam bawl a la ding Nu Dam Ngaih Liante i cih hi in ah, tua zong vai nawngkai a om loh nading, khuahun a hoih nadingin a thu ngen ni. Tua tak ciangin ah building sum tawh kisai in ah i biakinn kipan nuam ta in ah, mai kum bangah teng 10 bang nei leng a ut hi ta i hih manin ah, tua building sum ming khat tul khat i cih pen a pia nai lote in ah, nungkum ahi zong tukum ahi zong a pia lote in ah mai kum ciang piak khat ang pia hamtang ding hi cih tua Topa min tawh a kihanthawn nuam hi hang. Tua tak ciangin ah, hih lai-ah tuni in ah hih lai-ah paak hong suansak pen nuamnuam hi den in ah, nakpi takin a lungkhat vei lungdam kohna na khutbetna pia ni. In, birthday ahi zongin ah lungdam kohna khat peuhpeuh tawh paak a suang nuam i om leh ama phone number pen 9188142848 hi in ah, tua paak vai bek na hopih un cih tua a kizasak hi hang. Hi in ah, paak vai lote bel a tuam khat ci ni. Tua tak ciangin ah hih i bulletin sung mah ah en le hang, tukum in ah sawma khat ahi zong teng 7 ngah ding i cihte ahi zongin ah, pawlpi mi a kiteng kop nga pha ding i cih pen tun kop nih kician lian pan. Pawlpi nausuak zong hih lai-ah 12 ding hi in ah, deihsuante mangnute kimangngilh kha in ah, tun 12 tu ciang Topa'n hong pia hi. Hih bulletinte zong i pawlpi information pia ahih manin ah, va vel zel ni, va sim zel ni cih tua a thakin hong pulak nuam ing. I vekpi in ah dingto ni. Topa min phatkhawm ni. Tuni in ah i zak kammalte koi lai mun pan kei mainawt ding a, koi panin ah Topa hoihna zong ding ka hiam ci-in ah i hihna bangkim panin ah Topa ang nuam, Topa maipha zong kawmin a phatna la sa ding hi hang. Dang om lo hi. Sim lei le cang van a zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le cang bang tua dang om lo hi. Sang pen lian pen thupi pen. Sang pen lian pen thupi pen. Nang bang mi ngaidam om kei. Nang bang mi ngaidam om lo hi. Minthanna teng nang a hi a ve. Minthanna teng nang a hi. Hong bia ung, hong pahtawi ung. Hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw. Sang pen Pa, sang pen Pa aw. Hong liansak ung, hong liansak ung. Aw nang bang tua dang om lo hi. Aw nang bang tua dang om lo hi. Hong bia ung, hong pahtawi ung. Hong bia ung, hong pahtawi ung. Siangtho, a siangtho vanglian Topa aw. Sang pen Pa, sang pen Pa aw. Hong liansak ung, hong liansak ung. Aw nang bang, aw nang bang tua dang om lo hi. Aw nang bang tua dang om lo hi. Amen. Na thu bawlzia lamdang hi. Na thu bawlzia lamdang hi. Na pilna sweet vuang hi lo. Na pilna sweet vuang hi lo. Na thupina, na thupina a phuang uh. Na khutsuakte, na khutsuakte. Halleluiah. Topa aw, nang bang tua dang om lo. Na thu bawlzia lamdang hi, happy life. Na thu bawlzia lamdang hi. Na pilna sweet vuang hi lo. Na thupina, na thupina a phuang uh. Na khutsuakte, na khutsuakte. Halleluiah. Topa aw, nang bang tua dang om lo. I Topa bang tua dang om lo hi. Khutte lamdang Topa bia khawm hi. Hong bia ung, hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw. Sang pen Pa aw, sang pen Pa aw. Hong liansak ung. Aw nang bang tua dang om lo hi. Aw nang bang tua dang om lo. Aw nang bang tua dang om lo hi. Aw nang bang tua dang om lo. Aw nang bang tua dang om lo hi. Aw nang bang tua dang om lo hi. Topa Pasian, nangman tuni-in ah ka zak uh kammal om mah bangin, kote tunna ciang panin hanciamin, tua ka dinmun uh tawh lungkim loin nangma lamah mainawtin, hih leitung ci le sa mah ah zong mainawtin ka nuntak nangun Topa, nangma Kha Siangtho in tuni-in hong kikhawm mimal kim le a za ngai mimal kim Topa, nangman thupha hong pia ngiat ta in. Ka maidawt nawt dan uh, ka kalsuan dan uh, ka pai dan uh Topa nangman hong hilh inla, a hoih lote hong nusiasak ta in. Upna le lametna tawh hong mainawtsak ta in. Hong galkahsak ta in. I Topa Pasian in note khempeuh a maipha hong tan ta hen. Na paina, na paina, na hawhna, na ciahna, na sangkahna, na nasepna ah i Topa in hong ompih henla hong kalsuanpih ta hen. I Topa in nang tungah hong piak nop thuphate lametna tawh, upna tawh kalsuanin, gualzawhna, cidamna, nuntakna, khansauna, daupaina thupha i Topa in hong pia ta hen. Tuni-in ah i zak kammal om mah bangin i nuntakna sungah mainawtin Topa sungah zungthuk kha-in Topa lamah i mainawt theih nangin i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, mapihna, lamlahna in tu le tawntungin note tawh omkhawm tawntung ta hen. Amen. Topa in kikhawm mimal kim thupha hong pia ta hen.